Mi yeetike on, mi inni on ko ko moƴƴinaa ɗo, ko moƴƴinanoo ɗum depuis plusieurs mois, pour ne pas dire depuis plusieurs années. Moƴƴinɓe ɓen utilise woɓɓe goo kadi fii hewtugol e muɗum, en naatataa e détail ji ɗin ɗon fow hannde. Retenez piiji tati ɗi ɓe waɗi ka constitution maɓɓe keso. Réduisugol nombre de mandat on fii yo jamaa o yi'u ɗum ɗon, sutoy ɗum ɗon ɓurta sutenude, sifa ko Alpha Condé wannoo sukaaɓe ɓe manipuli ɓe fii yo ɓe tawe e o changement constitution mo wannoo. C'est la même chose, ko ko Alpha Condé waawaali ɗaa kon flagramment, wonaa waɗeede ɗo en douce. Donc, ko même système Alpha Condé woni ko continue. Deuxième nouveauté mo ɓe waɗi nder ton ko candidature indépendante on, tawa lanɗo waaway arirde no Macron ardiri non France. Ce qui veut dire que candidat traditionnel ɓe ɓen, hannde kadi ɗon ko waɗugol guerre de conflit e nder partiji ɗin, ɗi disloko, ɗi bona. On yii taw ko ɓe waɗi kon entre ANAD on e UFDG. ANAD présenti nayo, ɓe ƴetti candidat jo gooto ka UFDG fii yo allié ɓen hannde kadi wonu hannde brimé, waɗa ko ɓe wonno waɗde kon fewndo ka kasooji. Si ɓe nanngino leƴƴi tati, ɓe libera pullo on, ɓe acca tongoyal leñol luttungol. Ɗen anndi feu Roger Bamba ko ni o luttiri ka kaso, o maayi nder ton. E yii kadi ñande Bogol Lahaba nanngano naɓa ka kaso, kanko e Monsieur Yaya Diallo. Ɓe accituno kañum Yaya Diallo jemma ɗon, ɓe acci ɓeya kañum nder ton. C'est la même chose kadi ɓe woni e waɗde ɗo. Mi adresse o ɗo non jooni e UFDG. Mi wowla, mi répéta. UFDG hannde ko kañum woni ennemi à abattre on. Président maɓɓe on en particulier Alaji Sellu. Mi yiɓe nanngude revendicugol ɗo wondema kamɓe ko candidat jo, ko représentant jo maɓɓe gooto ɓe yewta. Ko représentant jo maɓɓe gooto ɓe ƴettana. Question on naa ɗo woni ko représentant jo maɓɓe, hay si ɓe ƴettanano 10. CNT on 2010, parti politique on harno marno plus de 20 membres. Mi sikki ko tellen 32 ɓe joginoo ou 30. Cette fois-ci ko moitié ɗum ɗon, 15 fii on ɗum. Dansa Kourouma winduɗo charte on, il a une dent noire contre société civile on, tawa ɗon hinaka CNOSC o tawa. Contre FNDC on en particulier, contre Alaji Sellu kadi en particulier. Et ça me désole, mi yetto on ɗo confidence feƴƴuɗo entre Alaji Sellu e Dansa Kourouma. Donc, hiɗen fuɗɗaade ɗo direct meɗen on, partage moƴƴa, on est à 1700 et quelques wonɓe e ndaarude en fewndo hannde ɗo. Mo kala innde muɗum e yettoori muɗum ka wortirɗo wo ɓe sengo Gambi ɓen, mi salmina on. Mi fuɗɗoro ɗon Modi Mamma Saliou Bombi Buru, mi ara kañum kadi e ɗimmoojo maɓɓe on wi'eteeɗo on Kairaba Balde. Kala ɓe wontirɓe Gambi ɓen to, mi félicita on kañum kadi victoire mo heɓuɗon on ka ballon ɗo, on créé exploit on, on holli goɗɗo ka pitawun kun o yawiti kaɓɓol ngol haɓɓete yaltata nder ɗon, o haɓɓe haa o ŋeera ken, en holli kañum kadi na doole ɗen gollata ko hakkil kin e ɓernde nden, tawgol ngol non hara ko ɓernde honɗum jogitagol ngol décida inna wondema ko ko mi fokkitani ɗo mi hendoto si Allah jaɓi. Si Gambi waawi waɗde ɗum, pourquoi pas nous? Donc haray hiɗen mari ɗo hannde toɓɓe ɗiɗi e kunto e ko wonɗe yewtude fii mum. Toɓɓe ɗe aranere nden, taw yawito non dey ɗo fii ɓe mi inni ɗo ko toɓɓe ɗiɗi marɗen ɗo. Ko toɓɓe ɗiɗi tawɗe haray ko ɗe problématique. Ɗon anndi ñande mi ari miɗo ɓornori ni tenue on, way si miɗo sansindirde haray conci ɗin seeɗa. Annde haray ko yewteten ko wona e caustique. Donc sendite moƴƴa yewtere nden, sendite nde moƴƴa. Hara mo kala waaway humpitaade. Moodi Alpha Sow Mataka o wontirɓe ɓen ka ɓaawo ɗerol meɗen Fuuta ka meɗen, haray mi salmini on moƴƴa. Mi sanni on, mi tolni on ɗo no mi wiiri non, ɓe saatina ɓen haray ɓe salminaama. Mi tintingo ɗo non Alaji, mi fuɗɗoro taw kañum teli. Mi ara non kañum kadi e koto maɓɓe, mi salmina ɓe kamɓe kadi haray moƴƴa moƴƴa non e jaaja maɓɓe. Moodi ɓeynguure nden saatina fof wontirɓe ɓen Chicago haray ɓe salminaama. Donc wi'uɗen hannde ɗo ko toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere aranere nden, hiɗen anndi CNT on wi'aama o joƴƴinaama jooni. Ko honno sélection on waɗiraa, ko hombo kadi sélectioni? Ko ɗum ɗo woni ko fuɗɗortoɗen ɗo yewtugol ngol fii muɗum. Si wi'i ɗon kañum kadi en immoto en aren toɓɓere ɗimmere nde wi'uɗen gibi coup d'état on waɗi haa ka innete CNT on joƴƴinaama ɗo. Rewrugol ngol e o charte mo tawata ko on ɗon inna woni e dirigeude transition meɗen on. Wi'uɗen tigi tigi ko honɗun jaka wonnoo ko huulanoo ko tawi hiɗen suuɗanoo ko tawata hannde ɗoo ɓurti yaltinande en kene. Maa ɗun ko tawata men anndi, men yaltina on, onon kadi ɓurton anndude ko honɗun wonnoo ko huulaa, ko honɗun wannoo si Laay Mamadi, kañun colonel Laay Mamadi, LMD, ko innunoo kon, nous allons faire une constitution qui n'avait jamais existé. Ko honɗun o faandinoo wi'ude ɗon? Ko honɗun waɗi kadi si tawi o fuɗɗori yewtere makko nden wowlugol fii on constitution ɗoo, en ɓurti heɓude élément de réponse ji? En hendiki information ji ɗen anndi e wi'i ko tuma siiniraaɓe ɓen galdi ka nder galle o, anndete ko ngiñaaɓe njelo woni nder ton. O nani aray o audio mo mi waɗani on ɗoo ka fuɗɗoode, firo ngo tawata ko karmoko an en woni ko waɗani men ngon ɗon. E nder ngol firo ɗon mi natta on haray sengo cortewol, haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden ɗoo directement, parce que eɗen mari ɗon kañun kadi ɗin divers ji ɗi tawata ko ɗin wonɗen e fuɗɗorde ɗoo. Haray mi torike non Allah, kanko tawɗo on ko kanko newnani en heyɗintingol nde jonde meɗen ɗoo. Yo hawrindinan e sawaaba e kon ko mi woni e yewtude kon. Yo yewtinan kon ko tawata haray no ɓuri moƴƴude e yewtereeji, o faamina on onon kadi kon ko ɓuri moƴƴude e faamu. O waɗanan mi nafa min ko mi yewti kon, o waɗana on onon kadi nafa kon ko jentitiɗon kon, wonana en kañun kadi sabu ko waawirte en ɓurtude yaarirde yeeso e ngoo jippiro meɗen ɗoo, ngo tawata wota ɓernde mooɗon lo'u, wota ɓernde mooɗon wulitu, wota on sikku haray wondema cippiro ngo, ngo lannii maa ɗun haray ngo fuutike en. Yimɓe buy addani men message ji innuɓe ko ko ɓe yiɗo mettiniiɓe ɓernde, woɓɓe inni hay ɓe waawaali ɗaanaade. Ñande Dansa Kourouma wi'ano o woni président CNT, déception mo ɓe heɓi on e kañun colonel Laay Mamadi wi'i muusi ɓe moƴƴa. Hannde kadi enen Lagine enen ko en yaaru yeeso nde wootere yiltitoɗen ɓaawo laabi tati. Haray réponse on ɗon on hendoto mo hannde ɗoo si Allah jaɓi anndon. Hanjooni goy bontaali ka wonna ɗen. So yeltitike e du'a mo mi waɗno on ñande mi waɗno histoire Annabi Yusuf on. Mi toranino en Allah taw, mi toranino en Allah wondema yo naɓu en taw nokku goo itto en ɗon non o naɓa en ko faalɗen kon. Donc, ko on du'a woni ko jaabi. Hiɗen anndi ko piiji ɗin fow wi'uɓe ɓen goy ko trahison hina transition ɓe faljaali. Kono eɓe anndu kadi transition ko kon ko tawata wonay taw e muɗum ɗon ɗo ya hewtu ko faalaɗaa ɗon. Haray wi'uɗen hiɗen fuɗɗaade yewtere nden, continue en du'a on. Si tawi haray mi hawridi e sawaaba e kon ko moni e yewtude ɗon, haray yetten Allah, kanko woni haray ko moƴƴi e meɗen ɗum. Si ko axe muɗum non waɗi haray gogo tawa annde ko seytaane haray woni ko faljinimmi, haray en torike non Allah yo woɗɗin mo e meɗen. Si tawi na ɗum ɗon kañum kadi fof e mum annde haray neɗɗo on ko timmuɗo. Kon ko tawata haray mi faayi e mum maa mi ooñike e muɗum, onon kadi ɗon ɗo ko ɗerol moɗon. Wallite en haray ka timmintingol odda ɗen jolɗe ɗen ɗe tawata haray ko anngal faamu an maa anngal timmugol an on haray waɗiri. Mi torike Allah yo newnan en ɗum ɗo feƴƴa e hoore jam, waawe yewtude yewtere tawoore haray nafa en aduna e laahara. Amin ya Allah. Laisse tomber, je tiens. Donc on nani haray o audio mo mi fijinani en ɗo mo tawata ko firo ɗerol goo e nder cortewol wi'eteengol ngol Suratul Ahzabi, ngol tawata on haray hingol jomondiri kadi e ngol suratol wi'eteengol Suratul Hashri. Mi yewtay en souvent mi inna wondema ko ko heɓi en fow ka aduna ɗo hari heɓino woɓɓe goo kadi ɓaawo. E nder ko mi yewta on kañum kadi mi innay firuɓe ɓen fow innde Alqur'aanaare nden, waɗuɓe ɓen hara naa no Allah noddiri nde nden wi'uɗe nde Alqur'aan, ɗum ko ɗum woni nden janngeteende. Kono non goɗɗum janngirte ko fii yo faame, ko fii yo taske, ko fii kadi yo huutore kon ko woni nder ton. Donc wi'uɗen fulɓe ɓen kamɓe, ɓe inni ko kaamiluure nden. Kaamilu non ko kon ko tawata haray no timmi. Kono ɗum no waɗi si pullo on inni nde timmunde, ko parce que kala ko wonɗaa e ɗaɓɓude kon e nder ngurndan maa aduna e laahara on a waaway yiide e mayre. Ko kayre tun waw maa yeetaade kon ko feƴƴi wasi ko hannde fewndi, yeeto maa kon ko woni arde wasi ko hannde ɗoo. Jooni non ko an anndi kon no suɓorta ɗon, ƴetta ɗon kon ko tawata kon haray dandete heɓugol kon ko huloɗaa, okkora maa kon ko faalaa. Mi torike Allah e hawrindin en sawabu okkora en kon ko faalaɗen. Ɗen anndi Alqur'aanaare nden ko piiji ɗiɗi nde mari nder ton. Annabaaɓe ɓen accon hakke si ɓe noddude. Ko ɓe hulɓin ɓen wonɓe e bonnude, yeetooɓe awa si ɓe kontinii, si ɓe duumike kon ko ɓe woni e bonnude ɗon, haray ko yiite ngen woni habbiiɓe. Weltina ɓen hulooɓe Allah kañum kadi anndina ɓe awa kon ko ɓe woni e ɓittaade ɗon, yo ɓe anndu sakkitoode on ɓitta maɓɓe ɗon ko hettaare, ko moƴƴere, ko ngalu ɓe heɓoyta sabu naatoygol maɓɓe aljanna. Neɗɗo on non ko hakkunde ɗon o woni. Enen ɓe tagaaɓe ɗoo fow ko hakkunde on tama'u e hakkunde on kulol. Kulol wondema ko ko wonɗen e waɗde ko moƴƴi kon fow, huunde garanti sanaa en wondema ko en naatoyooɓe aljanna. Kono heɓen tama'u on kañum kadi wondema Allah moƴƴo on ɓay tun o fodi o inni toree lan mi jaabinanay on, waɗee kon ko mi yamiri on, mi ƴettay ɗum en considération. Neɗɗo on ko hakkunde ɗon o duwaa wonude. Fii hiɗa bonni, naa yaa wi'u bonnere maaɗa nde waɗi haa tawata an on wonii tabiti ko a naatoowo yiite. Fii hiɗa waɗde ka moƴƴi, naa yo wonu ka hoore maaɗa wondema an ɓay ɗa waɗde ka moƴƴi, an on hannde kadi a wonii naatuɗo aljanna, a wonii garanti. tiisanaaɗo. Ko yaa wonu hakkunde ɗon. Nden non Kaamilu rey nde anndintini en, o stratégie mo wonɗen e waɗde ɗo fof ko ka Alqur'aana wonɗen e ƴettude. Ko nder ton wonɗen e suɓude ɗin ɗi tawata haray heɓiino annabaaɓe e nelaaɓe e julɓe ɓen annen mo, kono ɓe gollitiri ɗum nafi ɓe. Ko honɗum woni ɗum? Eɗen annditi fewndo julɓe ɓen arno hurga ka hoɗo maɓɓe ka ɓe wonnoo ɗon, tawi heeferɓe ɓen en complicité e kañum woɓɓe goo tawnooɓe Yahudinkeeɓe ɓe wondunoo ka nder saare Madiina nder ton, tawi ɓe fuɗɗike arde ɓe yana e maɓɓe, ɓe wara ɓe. Histoire on haray mo juuti, mi juutintaa mo, mi raɓɓinɗinoto mo moƴƴa, mi anndina on tun wondema corte wongol hingol yewti ɗon ko tawaynoo ɗen anndi on ghazwa wannooɗo ɗon, ɓe innay mo Ghazwatul Ahzabi, ma woɓɓe inna o Ghazwatu al Khandaq, ko ɗum woni ngol foosewol jasanongol ɗon. D'ailleurs, taw Nelaaɗo on heɓi nden feere waɗugol ngol, goɗɗo fewjani ɓe nder ton, yo ɓe waɗu ngon hurgo, yo ɓe hurgu saare nden, ɓe waɗa guyanji ɗi tawata haray si heeferɓe ɓen fokkiti arta naata e maɓɓe. Justement non, ko ɗum kadi woni ko wonɗen e waɗude ɗo ni ni. E nder kadi ko ɓe woni e cippirde ɗon kon, hiɓe gerrude heeferɓe ɓen wota ɓe naatu, woɓɓe goo tawi hino ka nder koɗooli nder ton, fokkitani kañum kadi ɓeynguureeji maɓɓe ɗin. Jooni non wonii ka yeeso hiɓe dartaade wota woɓɓe naatan, ɓe wonirii kadi senngo ɓaawo maɓɓe kadi, ɓe yeetaama wondema ɓeynguure maɓɓe nden kañum kadi wonii à risque, ɓeynguure maɓɓe nden menaçaama. Ko e on situation mo wonɗen ɗo. Rôle non julɗo goo tawnooɗo e non naati kesun ka diina, o jouno ɗon rôle o waɗi, gere on julɓe ɓen, ɓe hendaaka e makko, ɓe lo'inaaka e makko, ɓe foolaaka e nder makko. Mayɓe heɓi, kono Alla dandi yo taw mayɓe ɓen ɗuuɗayno ɗon. Ko honɗum ɓe waɗunoo ɗon? Ko hakkil on julɗo keso wonnoo ko gollitiri ɗon. O gollitiri stratégie mo tawata o waawi arde, o yewta ɓen wonnoo ɓen ka nder koɗooli nder ton, tawnoo ɓen hino fokkitani ɓeynguureeji maɓɓe. O yeetii ɓe non goɗɗum ko tawata mi détaillanta on ɗo hannde, kono ko addugol tun hakkille mooɗon ɗen e stratégie mo wonɗen gollirde on. O yiltiti, o yeetii kadi heeferɓe wonnooɓe arde attaque ɓen goɗɗum ko tawata naati ka nder ɓerɗe maɓɓe, hulɓini ɓe. Gere on o waɗaano, kono hakkil golluno moƴƴa, haɗi ƴiiƴe hibbeede, dandi kañum kadi diina kan ka tawata hannde ɗo hiɗen e muɗum. Mi mensiona ɗo non piiji tati e on alhaali ɗon mo ɓe wonnoo. Go'o go'o taw, hari ɓe fodanoo wondema ko honɗum taw waɗi taw haa ɓen ɗon fof haldi argol attaque ɓe. Ko kon ko tawata kon haray ɓe heɓiino taw défaite ɓaawo ɗon, mo wi'ata mo défaite, mais ɓe heɓi sonja mo tawata sabu on sonja ɗon, doole maɓɓe ɗen ɗuyti, woɓɓe goo tawi suusiiɓe. Mais ko honɗum kadi waɗi taw si alliance ji waɗi e hoore maɓɓe, ko kon ko tawata ɓe yaltinno heeferɓe goo e nder koɗooli muɗum, alyahudinkooɓe goo faalanooɓe ɓe trahisude, ɓen wayi décidoy kañum kadi vengeoyto. C'est pas pour rien miɗo ƴettande ndin ɗo, sabu hino yuɓɓondiri kañum kadi e kon ko wonɗen kon e nder muɗum. Vengeance hari no nder ton, discrimination hari no nder ton, complot kadi hari no nder ton. Mais ɗin complot ji ɗon fof waɗaaɗi hoore maɓɓe, malgré nombre arnooɓe ɓen e ko tawi hurgiiɓe kon, neɗɗo gooto e hakkille muɗum addani ɓe ɗon feere taw no ɓe ralentisira attaque on. Deuxièmement, goɗɗo goo kadi addi feere nde tawata waaway bonnitude ko ɓe eɓɓunoo kon à l'interne et à l'externe. Hannde ɗo non ko honɗum fewndiɗen jamaa? Alhaali mo wonɗen e muɗum fewndo ɗo, eɗen mari adversaire ɓe nayo. Ɓen adversaire ɓe nayo, en réalité ko tato. Ɗiɓooɓe ɓen ko wonduɓe e meɗen, gooto on e nder ɓen adversaire jo ɗo, ko gooto me tawɗo haray mo senditi e koyɗe ɗi. En anndi yewtino ñande goo ɗo, wi'uɗen CNRD on ko Cerbère. Cerbère non wi'uɗen ko ngin barewi taw ngi mari ko'e buy. Jooni non, ɗen ko'e ko ɗe tati, kono ɗo CNRD on en alaa wi'ude on Cerbère ɗon ko mo ko'e tati, ko ko'e ɗiɗi wonɗen girdude mo. Mi alaa e talaade ɗin koyɗe, ɗen ko'e ɗiɗi ɗon, sabu on waaway faamoyde ɗe ka yewtere am, mi yiltitoto e ɓen ɗiɗo ɓe tawata eɗe wondi e muɗum. Hannde ɗo eɗe wondi e ɓen tawooɓe en heɓay tun sonja seeɗa ni ɓe ara ka nder ɓerɗe meɗen, ɓe sowonsina en, ɓe inna wondema ɗum naa ko gasata. Ɓe lo'ina en ɓerɗe ɗen, ɓe jaasina en, ɓe ɓurta en kañum kadi jiiɓude ɓerɗe ɗen. Ɓen ɗon haray ɗen mari ɓe. Ko sifa ɓen kadi wonno ka nder saare Madiina nder ton wonnooɓe arde yewta taw Nelaaɗo wondema Nelaaɗo accitu men, men yiltito ɓaawo ɓeynguure amen ɗin, Wonii ɓaawo ton weeɓitike hannde kadi, ɓe wonii weddiiɓe ton, hiɓe waawi wareede. Ɓe ngari no ton. No ton kadi ɓe wonnooɓe wiide, ene on Nelaaɗo ko fodi en ɗoo kon fow ka diina, ka tooway, ka yawyoyay haa ka hewtoya Ruuminkooɓe ɓen ton, ko ka non diina hannde ɗoo woni heɓude o sonjaa ɗoo fow. Ɓen non kadi wooday ɓen sowonsinooɓe inna ene nde no toola yeeto on en hendoto victoire. Nde yimɓe no yalta inna on no waawirnoɗen non Alpha Condé en waaway kadi ngu o système wonɗo ɗoo. En heɓay ɓen kadi lo'inooɓe en inna en gasata. Kono ɗen anndi diina kan hannde ɗoo en yii honto ka fewndi. Mi nata exactement enen kadi ñande goo en yeƴƴitoyto wi'en jaka banni wannoɗen o gere ɗoo. Kono miɗo anndi ngoo cippiro ngo wonɗen waɗde ɗoo, ko ngoo ɗoo le jogitotoɗen non. Sabu ko si en waɗii ngoo ɗoo joopiɗen wondema en heɓay polgal e mun. Naa tuma fallindirɗen juuɗe meɗen, jooɗiɗen, habbiɗen hannde kadi yo kammu ngu yanu e meɗen. En nanay français ɓe inna aide-toi et le ciel t'aidera. Ko non kadi annabaaɓe ɓen fow, malgré assurance mo Allah jonnata ɓe on, o jonnay ɓe kadi ko ɓe duwa waɗude. Si en ndaari annabi Muusa, par exemple, mo tawata on, alhaali makko on no jomondiri moƴƴa e meɗen. Annabi Muusa ɓay nelaama, annabi Muusa ko fokkitunoo taw ko yawgol dartoyo on ndun darankeejo. E hoore kadi annabi Muusa no bonnunoo nden saare nde ɓe innanoo e ɓe yaw ɗon e mun. E hoore ɗun kadi ɓe yaade ɓe tawoya kadi mbileeɓe. Kono ko honɗun Allah wi'unoo ɓe taw? Ko Allah inni taw min ka an goɗɗo hulataa. Donc jonni ɓe taw assurance, jonni ɓe taw cuucal, jonni ɓe kadi, jonni ɓe kañun kadi wallitotooɓe ɓe. Parce que ko yimɓe ɗiɗo ɓe wonnoo yahande, ko Fir'awna e Haamaana. Ko ɓuri kon, eɗen anndi film kala haray no mari acteur, no mari bandi chef. Mais a yi'ay hara acteur jon ko gooto, kono hay mo mari wallitotooɗo mo, bandi chef on kadi ko gooto. Kono e nder histoire on ɗoo, hari Fir'awna no marnoo kadi adjoint jo wi'etenooɗo Haamaana. Ko ɗun waɗi si Allah kañun kadi pour la première fois neli goɗɗo waɗani mo kadi adjoint. Immini annabi Muusa, watti non kadi annabi Muusa takko mun ɗon o wi'eteeɗo annabi Haaruna. Donc ɓe woni ɗiɗo wonɓe e yaade waɗoya cippiro ngon. Est-ce que non ɓe yawno tun les mains vides? O, e ɓe yahaano les mains vides. Allah ƴettuno wattani ɓe ɗon kañun kadi kon ko ɓe waawata gertorde. No tawanoo e muɗum, ko tawata kon annabi Muusa junngo ngon, si ɓe naadiino ngo hari ka nder conci maɓɓe, ɓe ƴawni ngo ɓurta jalbude. Kon ko tawata eɓe jogii ndun tuggordu ndu tawata si ɓe liɓii ndu, ndu wontay bolli mawnungi. Kono ɗun haɗaano, Allah seppinno ɓe kañun kadi, addi ɓe kadi e maayo ngo tawata Allah inni kañun kadi annabi Muusa, ƴettu tuggordu maaɗa ndun, tappa maayo ngon si feƴƴa. Ko ɗun woni si mi ƴetti woni e yaltinirde ɗun ɗoo fow, ko en anndu hii hakkille ɗen ko maa gollitiren ɗe ɗun ko goo. Ɗimmel muɗum kañun kadi doole ɗen kañun kadi ko maa wattoren ɗe nder ton. Sabu ko travail intellectuel et effort physique. Effort physique on non, est-ce que ko on ɓura dolnoreede e muɗum? Oye, o yii ngu mbodo ngu mi waɗani on ɗoo hollugol ngol wondema ɓe wonɓe e puusude ɗee birikiije ɗoo, ɗe tawata ɗen haray hiɗe teddi e on taw ɗon, kanko o lesi nden fetere ɗon haa nde wonti mulliɗude nde, kanko welani mo fii haa yo puusu nde. Donc en anndi ko hakkille ɗe waata gollude. Fuɗɗoɗen non jooni yewtere meɗen nden ɗoo hannde, nde tawata haray nde waaway juutude seeɗa, nde wonay compliqué, parce que fii honɗun? Ngol ɗerol meɗen ngol wonɗon ndaarude ɗoo taw annde ko men victime moƴƴa attaque. Pas plus tard qu'avant-hier, compte an on ɓe faalano mo piratude na page on dey jooni. Jooni ɓay ɓe ndaari page on, ɓe tawi ɓe alaa gerdi ɗon, ɓe yaadi jooni ka daƴƴere tigi ɓe gerano ɓe ɗanninira page on. So ndaari non onon kala ɓe wonɓe waɗde fewndo ni activité politique ji, on taway hiɗon woni victime, hiɗon woni exposé plutôt. Ko ɗun no woniri ɗon exposé. Ɗen anndi e wi'uno Alpha Condé yaafoɗon ɗoo non haray o récapitulatif mo moni e waɗde ɗoo. E wi'uno nafa ko Guinée en heɓi kon, ko kon ko tawata Alpha Condé o ari ka laamu goo ko nawyuɗo ɗimmel mun o maîtrisa technologie on. Troisièmement, kañun kadi médiaji ɗin hiɗi woodi ko ɗuuɗuɗi. Awa CNRD on ɗoo non, à sa tête kañun Colonel Laye Mamadi o ari goo tawi ko o suka. Hay si ko mawɓe woni ɓaawo woni mo e fewjande, donc contrairement e Alpha Condé. Deuxièmement, kañun kadi o ari o geri o maîtrise ɗi médiaji ɗoo fof, hay si radioji public ji ma privé ji buy no woodi, kono o geri o ɓanni ɓen tawɓe ɓen haray hino e ɗi institution ji, e ɗi radioji ɗoo. Hiɗen anndi wano ɗoo, mi linta seeɗaaɓe ɗoo, ɓe tawata haray ko influent ɓe, wano ko tawata conseiller makko on, Alhaji Ceerno Mamadou o mo tawata ko mo dingiray, mo tawata ko kottirawa mo mi teddini moƴƴa, o ɓanniti oo ɗoo. Donc, presse on himo annda, hino annda oo ɗoo no tawa la vieille des vieilles, mo tawa e kon ko tawata kon innete les doyens de la presse. Oo ɗoo hino anndi moƴƴa ko honɗun wi'etee communication, mo anndi moƴƴa kadi ko honɗun woni rouage, mo anndi kañun kadi moƴƴa ko honɗun woni population. Ensuite, o ɓanniti o wi'etee ɗon Souleymane Thiangel, mi jonna inɗe maɓɓe ɗen ɗoo, hara non ɓe yaafoo lan moƴƴa ko mo woni jonnirde exemple ji maɓɓe ɗin. O ɓanniti wano non kañum kadi Moussa Moïse Sylla, mo tawata on hannde ɗo ko kanko woni mo occupanaade présidence on communication muɗum on. C'est pas pour rien ɓee ɗoo fow suɓiraa ɓannaa ko, parce que hannde kadi ko ɓee ɗoo wonata rempart makko on, ko ɓee ɗoo wonata noppi makko ɗin e gite makko ɗen e karaw makko kon ka yewtugol population on. Donc, c'est pas pour rien ɓee ɗoo ɓannanaa, parce que en quelque sorte, ɓee ɗoo no anndi médiaji ɗin, rédactionji ɗin, ko honno ɗi fonctionnirta, ɓe anndi ko honno ɓe heɓirta yimɓe nder ton fii, par exemple, yo taw informationji goo ɓe waaway ɗi manipulude à souhait, ɓe jonna ɓe yar ko ɓe faalaa kon, ɓee ɗoo wontana ɓe hannde kadi relais. Donc, en anndi gogo suka arii, ɗimmel mum o arii kañum kadi, mo mari contrôle hannde ɗo e kon ko wiyetee information on, ko tawata ɓe waaway e manipulde. Et pas encore des moindres, ɓe addi équipe njano kañum kadi, tawɓe ɓen kañum hino waawi technologie on, tawɓe ɓen hino anndi ko honno compteji piratirte. Mi yii personnalité politique jo mo ɓe innata Mori Kaba, o waɗii ɗo post goɗɗo hino faala, bon, Mandiang Sidibé, ɗin ɗon piiji fof, en naatata e fof, hiɓe ɗuuɗi haa ɓen taw ɓe recrutama, parce que sen arii kañum kadi wano Guinée News, kotiraawo on kañum kadi Youssouf Ɓunde Silla, ɓen ɗon fof kañum kadi ko recrutaaɓe, ko wonnooɓe ka presse, ɓee ɗoo addiraaka pour rien. Hino ton kadi woɓɓe ɓe tawata on anndaa tawɓe ɓe recrutama, mais waɗaaka recrutement maɓɓe on public. Tawooɓe si on ndaari médiaji goo no ton, no ɗi woni e yewtirde non, on anndi ko honno ɓe woni e yewtude, on faamay ɓee ɗoo en dessous hiɓe gollidude kamɓe kañum kadi ɓe wonti relais de communication fii ɗum ɗoo. Donc en alaa juutinde haray moƴƴa yewtere nden ɗon. Wano on wi'eteeɗo Mori Kaba, o waɗi capture d'écran ka o holli wondema compte makko on goɗɗo goo connectike e makko à distance. Min kadi si mi gaynii ɗoo direct on, mi addanay on ɗoo kon ko tawata Facebook addani mi message mo ɓe anndini mi goɗɗo faalaama naatude ka nder compte am, mais puisque haray meɗen waɗi partenariat de sécurisation compte on, meɗen mari kadi équipe technique moƴƴo fewndo hannde ɗoo, ɓe bloki compte on, fii wota goɗɗo wawde naat. Tawi hay min tigi si mi naata e nder makko, no woodi étape ji tawɗi mi waɗata. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗorani on on partie ɗoo. Ko fii on anndu, ɓe rewi e compte musiɗɗo am mo mi weldi e muuɗum, mo tawata miɗo janngidi e muuɗum, mi wowlino ñande goo ɗoo fii makko, mi yiltitaako ɗum, kono si o nanii ɗum ɗoo, yo anndu compte makko on pirataama, ɓe faalaa rewde e makko, waddidiran e makko. Kono ɓe waɗiri ɗum ɗon. Ɓe addanam message, ɓe rewi ka compte makko, ɓe addani mi lien mo mi duwanoo cliquude e muuɗum, mo ɓe wi'i nder ton, vidéo an hino nder ton mo tawata, ɓe inni mi, est-ce que ko min woni ka nder vidéo ɗoo? Mais no ɓe wowliri non, ko hino wayi wa si awa haray ka mi wirti vidéo an yalti, mo tawata haray ko mi wuggotinna mi yaha mi ndaara e muuɗum, ado o vidéo yaltude. C'est un gros piège. So hendike si waɗi piiji, onon kala ɓe wonɓe fewndo dans les médias sociaux, wonɓe personnalité politique hara éviter cliquegol e majji. Parce que une fois on clique e majji tun, hannde kadi ɓe ƴettay contrôle page mooɗon on, ɓe non seulement taw ɓe waɗa piiji e makko, mais ɓe hendo kadi kala information ji wonɗi ton. Mais ka anndugol amen technique on, hannde kadi men naɓani ɓe message comme si haray ƴetti nder ton, ɓe essaye non yawgol naata nder ton. Pour votre information, vous qui avez tenté de pirater mon compte, vous qui êtes dans une des villas là-bas quelque part, vous qui êtes recrutés à partir de l'étranger pour venir semer le trouble ou tout simplement essayer de nous faire taire, vous avez encore tiré poteau. Vous avez encore tapé poteau parce que non seulement nous sommes au courant de qui vous êtes, mais nous savons aussi comment vous êtes en train d'opérer, nous savons aussi quelles sont les intentions que vous avez. Pourquoi je m'adresse au public qui me regarde en ce moment, vous êtes plus de 4000 personnes, ce qui est visible, mais je sais que vous êtes au-delà, c'est le double de ceux qui sont en train de me regarder. Sachez, vous qui êtes personnalité politique aujourd'hui, sachez que vous êtes à risque parce que le CNRD a recruté des ingénieurs informatiques, des pirates partout dans le monde avec lesquels ils travaillent. Ils n'ont que pour intention de pirater vos comptes afin de savoir si vous avez des choses que vous pouviez cacher et revenir vous faire chanter ou tout simplement savoir jusqu'à quel point et quels sont vos collaborateurs. Ça, c'est une information gratuite que nous vous donnons pour vous dire de faire beaucoup attention. Je m'adresse à vous, la jeunesse, vous qui êtes la crème des crèmes, vous qui êtes nouveaux dans ce paysage politique, particulièrement Mori Kaba, Aliou Ba, pour ne citer que ceux-là, sachez que vous êtes très exposés aujourd'hui parce que le projet consiste à pirater vos comptes afin de vous faire chanter, mais aussi de savoir quels sont les projets que vous avez afin justement de vous faire taire ou de casser vos carrières politiques. Le CNRD, c'est une nébuleuse qui est venue, qui a des intentions très sombres, qui a des intentions très lugubres en ce qui concerne notre pays. Entre autres, ils veulent casser le terrain, éliminer ceux qui sont vieux, mais aussi casser l'élan des jeunes. Vous qui savez que vous avez des relations un peu douteuse avec certaines personnes, vous qui êtes de la jeunesse qui pourriez être tentés d'avoir des relations extra-conjugales, sachez qu'ils vous tiennent à l'œil, que vous êtes sur leur ligne de mire parce que vous êtes des victimes potentielles. Ce que je m'en vais vous dire, sachez que le CNRD n'est pas venu pour s'amuser. Ils ne sont pas du tout venus avec une intention légère de prendre la politique. Non, non, non. Ils sont venus avec un projet bien planifié. Ils vont vous faire croire qu'ils sont venus pour vous aider en réalité, mais en réalité, ils sont venus pour toujours vous enfoncer afin de n'avoir aucun adversaire, aucune personnalité, et là de lancer leur personne, la personne qu'ils ont prévu de continuer l'œuvre qu'ils ont. Venons maintenant, aren non jooni non e ɗi desuuji ɗo. Hiɗen anndi o, ko ko ɓe innata ɗo CNT joƴƴinaama jooni e yi'a sa tête ko on mo ɓe innata ɗo Dansa Kourouma. Mo tawata on, mi faala yon heɗito ɗo yewtere nde o waɗi. Yewtere tawnde luttiino e nden ɗon tun hino duwanoo mo disqualifiude. Yewtere nde tawata hino laaɓi pos kon ko o yewti kon e mayre, sabande makko tawata kon yaafoɗon ɗo tinna, mi waawa ɗaɓɓitude ɗo konto mi naata e nder makko ɗo. Mi jonna on ɗo écouton yewtere nde o waɗuno, tawnde ɓooyaa kadi leggoy gibi nde o waɗi nde. Mais no waɗiri nde non kañum kadi holli en jusqu'à quel point o ardiraali de main morte, comme ils disent. Dansa Kourouma on tawɗo on, accon hakke ɗo, bon, ayi, les conditions dans lesquelles nous sommes en train de vous. Aren jooni ka CNT, wi'uɗen CNT on, o yii ɗo 81 membres ɓe ƴettaama. Kono ko honno ɓen 81 membres ɓe ɓe recrutira? Mi jonna on ɗum ɗo en exclusivité. CNRD on o yii ɓe yewti en wondema 700 et quelques dossiers ɓe hendike. Mo tawata ko e nder ɗin 700 et quelques dossiers ji ɓe sélectionni ɓe tawɓe ɓen ɗo hannde ko 81. E nder on 81 membres ɓe ɗon, pour votre information, taw annde charte mo tawata on ko on ɗon ɓe waɗi fii gollirgol meɗen on o transition, ko charte windanooɗo ado ɓe waɗude ɗi concertation ji. Ɗi concertation ji waɗuɗi ɗin ka palais ɗon, ɗi waɗa tun tout simplement ko ɓe innata kon de la poudre aux yeux. Ko fii tout simplement yimɓe ɓen yo inno awa yewtaama ɗon, mais kala ɗin tawɗi hara ko recommandation ji ma mémorandum ji ɗi parti politique ji ɗin waɗi, hay gooto, co ŋacci hay gooto e majji ƴettaaka en considération. Kamɓe ko ko ɓe windunoo kon, ko ɗum ɗon, par exemple, ɓe ƴettunoo ɓe jonni population on. C'était tout simplement pour amuser la galerie. Ko fii jamaa on, goo goo taw yo hollu ɓe taw allégeance par rapport e ko tawata kon ɓe arii ka laamu. Et en même temps kadi fii yo ɓe holloy média internationaux ji ɗin e opinion publique e international on, wondema consultation ji waɗu haa gasi, ko e ɗin consultation ji ɓe ƴetti ɓe windi o charte ɗo. Mi landike on jamaa, je vous demande en toute simplicité. Qui de vous connaît qui a rédigé cette constitution? Est-ce que vous avez la réponse à ça? Est-ce que vous connaissez dans quelles conditions cette charte a été rédigée? Savez-vous qui a été, par exemple, à la base de la rédaction de cette charte dont le contenu est très flou? Par exemple, une charte qui n'a pas défini une durée de transition, mais pour laquelle aussi on attribue l'exclusivité de donner cette durée. C'est-à-dire que le CNT, dans cette charte, il est dit que ce sont les partis politiques, c'est le CNRD plutôt, avec la société civile qui doivent définir la durée de cette transition. Mais patatras, finalement, on avait voulu nous vendre l'illusion selon laquelle c'est plutôt le CNT qui doit définir cette durée de transition, ce qui n'est pas du tout vrai. Ensuite aussi, le flou autour aussi de qui doit organiser les élections dans le pays. Vous avez vu l'acrobatie qu'ils ont faite jusqu'à ce que finalement ils ont dit que c'est le ministère de l'administration et du territoire et des affaires politiques qui doit finalement organiser les élections. Tout ça, ce n'est pas fait par hasard, ce n'est pas du tout un fait de hasard. Donc, faamee moƴƴa, o charte mo winndanaɗen ɗo, winndugol mo ngol taw o winnda taw ado taw déjà e coup d'état o waɗeede. Faamon non o coup d'état mo yi'uɗon waɗii ɗo, mi jonna on ɗum ɗo en toute exclusivité, o waɗu ko accéléré ɗo. No waɗira non kañum kadi yawɓe waɗoy coup d'état on, ɓe anndinaaka ko coup d'état ɓe wonno yaade waɗugol. CNRD on taw no ɓe waɗiri non taw o coup d'état ɗo, kañum force spéciale on, si woɓɓe maɓɓe waɗaama ka kaso, mi yiltito ko mi yewtuno ko nde ñande avec plus de détails. Naa ko ɓe innano ko ɓe yawɓe renversa régime. Ko ɓe yawno ko revendicugol ngol ko kon ko tawata haray Groupement goo kañum kadi de force spéciale goo kañum kadi Alpha Condé harno waɗude. E kon ko tawata menace no wooduno wondema ɓe nangayno kañum Colonel Laye Mamadi. Donc sukaaɓe makko tawɓe ɓen hiɓe dévouanii mo, tawɓe ɓen hay si ɓe warete kono ko ɓe prêt dartanagol mo, ɓe immina yo ɓe yaw non jooni ɓe dartanoyo mo, na yawgol non ƴettoya laamu ngu. En réalité, coup d'état no duwano waɗde la Guinée, kono na e o période ɗon nun on coup d'état duwano waɗde. Ko coup d'état tawo wo nun hara so waɗino non on ɗon nun harayno ko vrai coup d'état, na kon ko tawata ɗon hannde ɗo, ko waɗa ɗum tun fii juste pour amuser la galerie. Yaafo ɗon haray ko ko moni e ɗumannaade ɗo, mais c'est important ye waaw faamude moƴƴa ko honno caangol ngol waalori. Donc, continue yewtere nde wi'uɗen o coup d'état waɗɗo ɗo, waɗugol mo ngol taw imminooɓe yawgol waɗoya mo ngol, ɓe anndaano non wondema ɓe yaayno non woni renversugol régime. Ɓay ɓe ari ɓe hewtoy ton kañum kadi finalement ɓe yeetaama wondema vous êtes devant les faits. Si on waɗaali kon ko wonɗo wiide ɗon, ko on nanngeteeɓe wari, on waawataa yaltude ton. Donc, ɓe woni hannde kadi obligé pour sauver leur tête, nanngugol ngol kañum Alpha Condé, ɓe exécuta kon ko ɓe wi'a ɗon. C'est important yo on faamu on partie ɗon. Parce que si tawi hay yawɓe waɗoy coup d'état on, kamɓe tigi ɓe janfaama ton, kanneltil non jooni population on. Arten non jooni e charte on. O charte ɗo, personnalité politique wonnooɓe extérieur, wonnooɓe intérieur fof hawtiti e winndugol o charte ɗo. Woɓɓe foda nder to wondema awa si coup on non jooni hannde kadi réussi soyi, ɓe wallindiro e maɓɓe. Donc kamɓe kadi ɓe jonna rôle d'avant-garde, tawgol ngol haray sur la scène internationale, kamɓe kadi ɓe waɗay démarche ji ton. Mi jonnata innde maɓɓe ɗo fewndo ɗo ni, ni, ni taw, mais moment on aroyay no waawirton en. Aɗa anndi piiji ɗin fof ko doyɗi ardirta. Si en ƴetti information ji ɗin fof, en piitii ɗi yeeso mooɗon ɗo, ɗi ɗuuɗay tellement o waata anndude ko hombo e muɗum wonata priorité. Aren non jooni e charte on e kañum kadi o CNT ɗo. CNT ɗo wi'uɗen 700 et quelques dossiers déposama yeeso maɓɓe, mais c'est fait exprès yo taw ɗiɗo fof déposete yeeso maɓɓe ɗo. Mais en réalité, duwanooɓe constitude jonnaɓe majorité on, donc 40 et quelques personnes on nder ton, parce que wi ko 81 membres. Fii yo goɗɗum waawo feƴƴude, il faut que ɓe hendo au moins majorité on nder ton, c'est-à-dire au moins les 41 personnes, fii yo on décision wonaaɗo e ƴetteede ɗon, o waawa entrineede o feƴƴa. Ko honno non ɓe arrangori ɗo? So ndaari liste waɗa ɗon ɗon, mi ƴettana on exemple yimɓe tato. Ƴetta ɓe tawata haray no duwanoo tawde nder ton, ɓe tawata tawaaka nder ton. Se ndaari, par exemple, Amérique du Nord. Amérique du Nord, en anndi ko États-Unis e Canada hawtondiri wi'a Amérique du Nord. Amérique du Nord, candidat jo suɓanoo ɗon fii Canada, par exemple, ko debbo wi'eteeɓe Maître Aminata Barry. Tawɓe ɓen en, ko ɓe juriste ɓe, hay si tawi naa ɓe constitutionnaliste ɓe. Deuxièmement, kañum kadi ko ɓe sonnaaɓe. Troisièmement, kañum kadi ko annduɓe moƴƴa, ɓe waɗi lutte o moƴƴa, parce que ɓe tawano hay e ka FNDC, ka lutte fii dartanagol ɗo troisième mandat. Maître Aminata ƴetta inna jooni non awa côté Canada on ɗo ko kamɓe toɗɗa fii si tawi innama côté, parce que eɗon anndi so ndaari, ɗen anndi ko cinq continents woodi. Se ndaari wano terlen diaspora on, diaspora on hino fuɗɗi e ɓen tawɓe ɓen haray ko e nder Afrique ton tigi ɓe woni, Europe, Asie, Amérique e Australie, ko ɗiɗo. Jooni non e nder on diaspora ɗon, Amérique du Nord on hino wawno heɓude ɗiɗo, no wawno heɓude gooto. Ɓay non haray ɓe inni ka kala ko yo heɓo au moins 30% de représentativité pour les femmes, Maître Aminata choisi sa ɗon go'o go'o ko tawata ɓe mari expertise e kon ko fokkitana ɗon, ɓay ko fii sariya wona e waɗeede, ɗimmel mum kañum kadi ko sonnaaɓe. Mais Maître Aminata ƴettaaka few. Deuxième candidat mo États-Unis marno on kañum kadi ko on gorko tawɗo fewndo ɗo ni mo Lagine ton hay e parce que mo sikkuno kanko kadi o ƴettete. Donc ni l'un ni l'autre hay gooto e maɓɓe ƴettaaka. Ça c'est le premier exemple. Deuxième exemple on kañum kadi côté jeunesse on eɗen mari suka mo tawata e wanno promotion muɗum ɗo inneteɗo Djiba Milimono. Non seulement sukaaɓe ɓen ka axe suɓino mo fii yo yaw o représentoɓe parce que ko hoɗunoɗo Kaporo rayon ɗo, o yii kadi golle Djiba Milimono ɗen e o émission inneteɗo Grande Gueule, e o média inneteɗo Adafo Média. Donc, dévouement makko on e wakkilaare makko nden e probité makko on hina haa démontré. Mais finalement, o yii oɗo kañum kadi ƴettaaka, sans parler représentant jeunesse on kañum kadi intérieur, wano Kankan ma Labe ɓen ɗon kañum kadi, iwnoɗo Leeluma on ƴettanooka, iwnoɗo Labe on ƴettanooka, mo Kankan on kañum kadi ƴettanooka. Pourquoi ɓee ɗoo ƴettaaka? Ko parce que hari ɓe définisino no ɓe définisirno non charte maɓɓe on kadi, ko homɓe ɓe ƴettata pour les 45, hannde kadi haray 36 heddiiɗo on ɗon, wiyen tun jooni 45, parce que déjà kamɓe ƴe 46, parce que Dansa Kourouma o définisanooma déjà wonugol président CNT on. Ko geranoowo, ko geranoo ko kanko wonayno président CNT on. Fii honɗun? Ko kanko woni ko windi charte on, ko kanko kañum kadi jooɗii windi constitution on. Kala ɓen tawɓe hino anndi, nanii fii ko honno recrutement ɓe ministre ɓe wonano waɗeede chef de cabinet ɓe et ainsi de suite, no anndi dossier ji maɓɓe ɗin, si ɓe heɓii cour d'appel mo ɓe yewtidi e mum, ko Dansa wonnoo ɓe noddude. Ko yimɓe ɗiɗo wonnoo waɗude entrevue ji ɗin, ko Ammara Kamara, maa ɗum Dansa Kuruma, ko ɓee ɗoo wonnunoo hari noddude jamaa on, waɗana ɓe entrevue on ka téléphone, maa jooɗodoo e maɓɓe, yewta e maɓɓe. Wonnoo ɓen ƴetta ɓen non ka CNT ɗoo, ko question ji tati ɓe wonanoo e lanndeede. Question arano mo ɓe lanndetene on, ko est-ce que an on mo men hendi dossier muɗum ɗoo, ko e innde maaɗa tun arɗa déposuɗa, kaa ko e innde organisation maa institution mo tawata ko innde makko arɗa? Première question. Sa wii ko e innde institution wonɗa immaade ara, deuxième question mo ɓe lanndotono ma on, ka casting, est-ce que on institution maaɗa ɗon par rapport e intérêt national on, si ɗin ɗon ɗiɗi ɗi woni en conflit d'intérêt, ko hombo e majji suɓotoɗa? En toute logique, ko wiyata ko intérêt national on, même si réponse on en réalité na ɗum ɗon duwannoɗa wowlude, parce que à la différence Assemblée nationale e piiji luttuɗin, Assemblée nationale, si a ari e nder muɗum, ko a représentant ɓen tawɓe ɓen, ko ɓen wonirɗa ton innde mum. E piide misal, en anndi CNT ɗo, ko ɗum ɗo woni remplacement Assemblée nationale on. Assemblée nationale on, sa woni député jo, par exemple, préfecture wano Mamoun ɗo ni, sa yehi ko intérêt ji préfecture Mamoun ɗin duwaɗa déposude. Donc, on question ɗon, en réalité, ko question piège ɓe wonnoo ɓe waɗude, anndugol à quel point est-ce que ɓen tigi no anndi ko honɗum woni ɓe naɓude ton. Ɓen wonɓe wiide ɓen fof ko intérêt national on hannde kadi ɓe ƴettata. Troisième question mo ɓe wiyete on ɗon non hannde kadi non jooni, si ari hewti troisième conflit, tawgol ngol entre kañum Laay Mamadi Doumbouya e o konko tawata haray on nation ɗon on haray innama hannde kadi jooni yo ɓe suɓo goɗɗo duwaaɗo obéissede, ko hombo ɓe obéissata. Sa inni ko intérêt national on toujours wonɗa préservude an on haray gibi ɗon a woni disqualifié. Kala ɓen innuɓe ɗon ko Laay Mamadi hannde kadi ɓe obéissanta e muɗum, ɓe lanndoyama non hannde kadi question subsidiaire wi'ugol fii honɗum, konko tawata kon haray justement e hoore, voilà, déjà mi yeggitayno on partie ɗon. Ɓe anndindema ke wondema y a une pléthore de dossiers ɗi ɓe hendi, jooni non ɓe waɗde sélection mo tawata ko seulement quelques personnes wona ƴettede. Donc déjà a yiyatama ɗum ɗon ka hakkille ma, ka sala ma wondema hihi, hiɗa fokkitande entrevue mo tawata on, chance ji maɗa ɗi ya retene ɗi ɗuuɗa. Si a anndi non hannde kadi jooni ko par générosité wonoɗa ƴettireede, il va sans dire que si a aroy hewtoyi on question mo lanndeteɗa ɗon, si innama ya obéir structure maɗa on, ma on représentation mo tawata haray hiɗa ndaarude intérêt national on e kañum colonel Laay Mamadi ko hombo respectata ɗum volonté muɗum on. Ɓen innuɓe ɓen fof ko kanko colonel Laay Mamadi, ɓen ɗon on haray ils ont 70% de chance fii yo ɓe waaw retenir. Faame donc circonstances ji dans lesquelles o entrevue ɗo waɗi. Min naali o entrevue ɗo, ko ɗo woni ko fof haray heɓi. Mais au moins trois personnes rekalaaɓe e gooto ƴettaaɗo on nder ton yeetike men wondema ko ni entrevue on feƴƴiri. Évidemment, na fof ɓe lanndori ni les mêmes questions parce que ɓe annduno kañum kadi hari ko ma ɓe suɓa ton yimɓe no mi wiiri on non à peu près 30 personnes tawooɓe ko ɓen ɗo wonata écran de fumée comme ils ont toujours fait, inneteeɓe ɓen si kaari e kaari no nder ton, c'est qu'il y a de sérieux. Entre autres, so on ndaari wano Maître Traoré, Maître Traoré no anndano si tawi wano ɓen ɗon ƴettano ka côté haray juriste ɓe ɓen kañum kadi haray no renano ko flagramment haray golle moƴƴe waɗaali nder ton. Parce que eɗen anndi Maître Traoré déjà ko ɓe présentinu wonugol ministre de la justice. Contre ɗum a honno, à notre fort étonnement e yii ɓen ɗon ɓe ƴettaaka. Parce que justement na sérieux ɓe faalano waɗude. Mais c'est pas du tout grave. Maître Traoré ɓen ɗon hiɗen anndi incontestablement e ɓe ƴettaaɓe ɓen côté presse on kañum kadi ko ɓen ɓe tawata presse on suɓike fii honɗum. No annda ɓee ɗoo tun si waɗaaka no ɓe faalira non haala kan ka yaltay, donc haray ɓe heɓi problème. Exemple ji ɗin kan no ɗuuɗi ɓen tawɓe ɓen haray ɓe ƴettaama tigi en toute objectivité parce que no anndano ɓen ɗon ko ma ɓe tawe. Malheureusement, Assemblée nationale on ko majorité on ƴettata. Ce qui veut dire si ɓe ƴetti hay si ko 35 personnes, si kamɓe hiɓe mari nder ton yimɓe maɓɓe tawooɓe ɓen, ɓen ɗon on validanay ɓe kala kon ko ɓe waɗi ton au nombre de 46 personnes hiɓe anndi hannde kadi kala ko ɓe waɗi décision ji feƴƴe. Jooni non haray ko ɗum mi faala yo on waɗu ɗo pause. Aren non jooni donc on anndi ɗo ko kondi ko dans quelles circonstances entrevue ji ɗin waɗa, ko honno ɓe sélectionnir ɓe ƴetteteeɓe ɗo, ko honno tawiri kadi Dansa Kuruma hari ko ma o tawe. Hannde mi yewtata ɗo Dansa Kuruma moƴƴa. Mi waɗano e mo vidéo spécialement mo mi adresse to e makko, mi yewta mo kañum kadi mi irtana mo kala ɗin tawɗi ko desuuji ɗi ɓe ngendi e juuɗe makko. Donc c'est pas fortuit ko tawi o ƴettaama ɗo. hari ko maa nun, parce que contribution mo waɗani on par rapport e o transition ɗo, hari ko maa o ƴette o waɗe ɗon fii projet mo ɓe mari on kañum kadi ko maa o laato. Aren non jooni e toɓɓere ɗimmere nden, wonde nden plus important à mes yeux. Ɗiɗo piiji fof ɗi waawetaake waɗeede hara ko intention lo'uɗo woni ɓaawo ton. On nanii ɗo ka o woni e wiide ɗo wondema kanko ko o obeyisata, ko woni e jokkude ko Alla e Nelaaɗo makko on. On yii ɗin vidéoji bus ɗi tawata o wi'ay ɗum ɗon, ina kanko o hulaa ko goɗɗo critiquata mo. On nanii kañum kadi ñande o interviewano, après ka innano o ƴettama président CNT, ko wowlunoo kon o inni wondema o gollay en toute sincérité, o waɗay kañum kadi golle makko ɗen no landiraa non. Mais jooni non haray mi faala yon faamu ɗo, constitution déjà windaama. No tawiri non charte on kañum kadi windanaama, no tawiri non kañum kadi représentooɓe CNT ɓen déjà ɓe ƴettanooma kamɓe kadi. Faame point je tati ɗe tawata ɗen tawaama e o constitution mo ɓe windi ɗo, mo tawata on a la primeur d'avoir accès e contenu makko on. O fuɗɗike ko yiwde haray effet ji muɗum ɗin, parce que on nani médiaji goo fuɗɗike ƴurɓinde seeɗa. On nani kañum kadi hannde ɗo, mi saliya kadi de passage, discours mo Alhaji Sellu waɗi on ka siège maɓɓe mo tawata hannde ɓe udditimo officiellement. Haa hannde musidɓe on waata yiide curki no immo hara yiite alaa ley ton. Hiɗen anndi fewndo coup d'état on waɗuno, kañum Lay Mamadi o wowlanno en yewtere nde tawata mi faala kadi en yiltito e mayre ɗo, heɗitoɗen nde taw moƴƴa faamon non ko mi faala on yewtude kon. Après, les frontières aériennes, comment faire ? Avec tous nos camarades, nous allons trouver la solution pour sortir de cette gabegie. Donc, nous appelons nos frères d'armes d'apprendre à s'aimer encore comme on avait là. Parce que si vous voyez l'état de nos routes, beaucoup de blessés, beaucoup de larmes. Nous allons mettre en place un système qui n'existe pas. Confier la politique à un homme, nous allons confier au de l'avenir de ce pays. La personnalisation de la politique, de la vie politique est terminée. Nous allons plus confier la politique à un homme. Nous allons Nous allons plus confier la politique à un homme. Jentite moƴƴa, mi faala moƴƴa yo jentito ɗum ɗo wonno premier, deuxième déclaration makko après vidéo mo wanno on. Mo tawata réalité on vidéo ɗon, si on faalano moƴƴa, ndaare on vidéo mo dari ka terrasse ɗon, ndaaron lunette je makko ɗen. Ndaaron o waawa yiide ton reflet ordinateur jooɗinooɗo yeeso makko on fii yo ɓe waɗu on enregistrement non. Wattane yila o parti ɗo, mi faala yon sennditu moƴƴa o parti ɗo, parce que parti ɓurɗo wonde intéressant on e yewtere meɗen nden ko ɗo woni fii e waaw anndude à quoi nous attendre e kadi ko homɓe woni ɓe wonɗen cippirde ɗo e muɗum on. O déclaration ɗo ko omo ɓe waɗi ka RTG, mi woni en e heɗintinde ɗon, mi heɗintinay non kun parti un ɗo kun tawata ko kun ɗon wattanto ila e mum corrobora kon ko mi woni e yewtude ɗo fii contenu constitution mo ɓe wendi on, mo tawata on ko comme lettre à la poste ɓe adday mo tun woni ɓe waɗa o valide o feƴƴa wona hannde kadi na kamɓe élimini goɗɗo ma na kamɓe waɗi ɗum ɗo, ko constitution on, ko population on, ko peuple on woni ko windi ɗum ɗon. Jentite moƴƴa o parti ɗo moƴƴa mo mi faala yon heɗito, mi yiltito e makko ɗo seeɗa gibi ka fuɗɗi ɗon. Des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée guinéenne, à travers le Comité national du rassemblement et du développement, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée, dans sa totalité. Nous avons décidé à partir de l'instant de dissoudre la Constitution. On ne dissout pas une constitution, on la suspend. Kamɓe non on nani ɓe inni de dissoudre la constitution. Lequel des constitutions, ɗum ɗon c'est pas si important, mais annde tun taw on parti ɗon, il dissout la constitution. Ko assemblée on wonata dissout constitution, on wona suspendu. Mais jentite, c'est pas là le plus grave. Car nous allons réécrire une constitution ensemble, cette fois-ci. Car nous allons réécrire une constitution ensemble cette fois-ci. Ko promesse mo ɓe waɗunoo on nden ñande. Saakite moƴƴa yewtere nden, parce que mi faala yon yiltito. Il y a jamais de fumée sans feu. Si o yii piiji ɗin no ɗi feƴƴiri ɗoo ni, ko maa yiltitoɗen ɓaawo waawen anndude moƴƴa ko honto tromperie on feƴƴi fii e waawa anndude ko honno gertortoɗen, wota dégâtji ɗin ɓurtu ɓeytude ɗo, annden ko honɗum wonɗen e dartanaade. Jentitoɗen kun parti un ɗon moƴƴa, faamun kun. Saakite moƴƴa yewtere. Nous allons nous rassembler, les quatre régions, la diaspora, les Guinéens de l'étranger, tous ensemble ici, nous allons mener une concertation inclusive pour décider de l'avenir de ce pays. La personnalisation de la politique, de la vie politique est terminée. Nous n'allons plus confier la politique à un homme. Nous allons confier au peuple. Nous venons uniquement pour ça, qui est le devoir d'un soldat, de sauver le pays. La seule solution. Nous allons plus confier la politique à une personne, mais à tout le peuple. Ko ɗum ɗon ɓe prometi nden ñande, ko ɗum ɗon ɓe wi. Ce qui veut dire que goo taw winndugol charte on taw, ko jamaa on duwano waɗde taw consultation, ɓe innuno les quatre régions, la diaspora et les sages. Ko ɗum o wowluno nden ñande. Mais on fof on yii déroulement on après, est-ce que ko non feƴƴirno? Sage ɓe ɓen taw, en yii sage ɓe ɓen ko deux places ɓe waɗanano, na quatre places, alors que non ɗen anndi ko sage de quatre régions naturelles. Si on ndaari ñande men critique no charte winndaa ɗon, no tawano e mun ɗin ɗi men yaltintinno ɗon carence ji ɗi charte o waɗuno. Mais on tuma hari effort no woodi e kadi ɗe wiide ɗen jonnude ɓe, ko ɓe innata kon bénéfice du doute, ndaarugol ko honno feƴƴiroyta yeeso. Jentite non ko yewti ɗon kon kadi après. Tout ce qui nous anime, c'est ça. Nous allons mettre en place un système qui n'existe pas. Nous allons mettre en place un système qui n'existe pas. Jentite moƴƴa kun parti on ɗo, jentite kun moƴƴa non, s'il vous plaît. Taw on yawito, parce que si on manki o parti ɗon wata faamude constitution mo ɓe windi on fii honɗum o inniri, nous allons faire un système qui n'existait pas. Jentite moƴƴa on parti ɗo. La seule chose qui nous anime, c'est ça. Nous allons mettre en place un système qui n'existe pas. Nous allons mettre en place un système qui n'existe pas. E hakkil mon, ko honɗum waɗi so inniri un système qui n'existe pas? Il voulait dire un système qui n'existait pas. Jama o wattana yila e kun parti un ɗo. Parce que si Guinée kañum innino waɗde système mo tawata hari existaali, ce qui veut dire no gasa haray kamɓe ɓe yawno ka lewru, ɓe waawi yi'oyde ton goɗɗum ko tawata haray goɗɗo hari golliraali, ɓe adda ɓe gollira. Mais en réalité, na ɗum ɗon. Ɓe faalano wiide e nder sous-région on ɗon, gibi fuɗɗe ɗen affaire politique e moƴƴingol constitution ji, ɗum ɗon hari existaali hay nde wootere. Hay si existi ailleurs dans d'autres pays, hari la Guinée on ɗum ɗon hari existaali. Ko honɗum non woni ɗum ɗon? Donc, en exclusivité, jama, mi yeeto on ɗo, nouveauté ji ɓurɗi wonɗi ɗin, hino ton nouveauté ji ɗi ɓe waɗi e on constitution mo ɓe windi ɗon. Mais hino ton ɗi tati ɓurɗi attirude attention amen on, tawɗi ɗin ko ɗin ɗon woni point nodal on fii ko fokkiti kon. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, nous voulons attirer votre attention sur le contenu de cette constitution qui a déjà été écrite avant même l'installation de ce CNT. Un CNT d'abord qui a été choisi au gré de ceux-là qui ont fait la sélection. Parce que ces gens-là ont une intention, ils ont un agenda caché que nous, nous vous mettons à votre disposition aujourd'hui. Donc, en exclusivité aujourd'hui, nous avons pu avoir accès à cette constitution déjà rédigée. Et ce que nous sommes en train de faire là, cette démarche, c'est d'abord pour les démasquer dans ce qu'ils sont en train de faire. Deuxièmement, pour qu'ils comprennent que si toutefois ils veulent la paix dans ce pays, qu'ils fassent machine arrière. Ce qui me surprendrait parce qu'ils sont déterminés, étant donné qu'ils sont à la quatrième phase de l'exécution de ce qu'ils sont en train de faire. Un projet satanique, machiavélique et lugubre que cette nébuleuse de CNRD est en train d'imposer au peuple de Guinée, à la population guinéenne. De quoi il s'agit? Il s'agit principalement de trois nouveautés. Vous avez entendu ce que la junte a fait comme déclaration. Ce fut la première déclaration sur les ondes nationales, mais la deuxième après que le coup d'État ait été perpétré cette nuit du 4 au 5 septembre 2021. Il s'agit de trois éléments majeurs qui ont des effets, qui ont des répercussions sur le paysage politique, sur la stabilité, sur la tranquillité du pays. Il s'agit de la première nouveauté, c'est la réduction du mandat de 5 ans à 4 ans. Plutôt, si on tient compte de cette constitution d'Alpha Condé, il s'agit de réduire le mandat présidentiel de 6 ans à 4 ans. Mais si nous tenons compte du déroulement normal de notre constitution, celle de 2010, c'est de réduire la durée du mandat de 5 à 4 ans. Ça, c'est la première nouveauté. La deuxième nouveauté, c'est la possibilité aux candidats indépendants de compétir pour une présidence, pour l'élection de la plus grande magistrature, de l'élection à la plus haute magistrature du pays, c'est-à-dire à la présidence. Ça, c'est la deuxième nouveauté qui a été faite. Vous savez, jusqu'ici, ne pouvaient compétir pour les élections présidentielles que ces partis qui sont légalement institués, qui sont organisés et qui sont en réalité validés par le MATAD. Jusqu'ici, c'était ça. Dans la constitution d'Alpha Condé, il était dit que la candidature indépendante était possible pour les mairies, pour les quartiers, mais aussi pour les législatives. Ça, c'était lui, sa nouveauté. Mais lorsque le colonel Laye Mamadi dit qu'ils vont faire un nouveau système qui n'avait jamais existé, c'était d'instaurer justement cette candidature indépendante au présidentiel. Nous n'allons pas pour le moment commenter cette partie parce que nous allons venir à la troisième et revenir maintenant pourquoi cela a été fait, d'abord au niveau de la durée du mandat, mais jusqu'aussi à la troisième nouveauté. La troisième nouveauté, tenez-vous bien, il s'agit de la limitation de l'âge des candidats. Vous savez, en 2010, il n'y avait pas de limitation d'âge. Il y avait l'âge minimum pour être candidat éligible à une compétition électorale, mais il n'y avait pas d'âge limite. Ça, c'était fait pourquoi ? C'était fait exprès pour que le candidat à l'époque qui était en train de faire son jeu, qui avait ses lobbies pour qu'il puisse être élu, il s'agit d'Alpha Condé qui était en ce moment le doyen si on enlevait monsieur Jean-Marie Doré, feu Jean-Marie Doré. Alpha Condé jouait sa dernière carte. Au-delà de cette compétition de 2010, s'il n'était pas élu, c'était fini pour lui. Donc, pour lui donner la chance, il y a eu un accord, un accord de Ouaga sur lequel d'abord nous allons revenir. Cet accord de Ouaga avait dit, entre autres, que pour être président du CNT, il fallait qu'il y ait un religieux. Mais à la place des religieux, nous avons eu une religieuse parce qu'il y a eu une représentante du syndicat à l'époque, donc de la société civile, à la personne de Hadja Rabiatou. L'excuse ou l'argument qui avait été donné lorsque des personnes avaient soulevé la violation de cet accord, disant qu'il fallait un religieux parce qu'on faisait allusion soit au premier imam de la mosquée ou bien au monseigneur Vincent Coulibaly, si je ne m'abuse, mais en tout cas, la personnalité de l'église à l'époque. Cela a été violé parce que il fallait trouver une personne maniable, une personne qui pouvait faire leur jeu, mais ne pas faire ce qui était à l'avantage du peuple. Donc, Hadja Rabiatou a été choisie, et je me rappelle de sa réponse quand elle avait dit, oui, elle est religieuse parce qu'elle prie, elle croit à un Dieu unique, elle a une religion. Ça, c'était une violation flagrante de l'accord de Ouaga. Ensuite aussi, parlons même de cet accord de Ouaga. Pourquoi la médiation s'était faite à Ouaga, pas en Guinée ? Donc, tenez-vous bien alors que cette fois-ci encore, cette charte qui a été rédigée n'a pas été rédigée en Guinée, mais elle a été rédigée dans un pays en dehors de la Guinée, par des personnes originaires de la Guinée, mais aussi des personnes qui n'ont rien avec la Guinée, si ce n'était que le contrat qui les liait avec cette nébuleuse qui s'était assise pour écrire ça. Donc vous voyez que c'est le même système de 2010 qui continue de faire sa fuite en avant, qui essaie de nous tromper parce que la violation a déjà commencé. Vous avez vu ce qu'ils ont fait avec cette sélection qu'ils ont faite pour les membres du CNT, en prenant leurs hommes et leurs femmes acquis à leur cause, qui feront ce qu'ils veulent qu'ils fassent, mais pas ce pourquoi ils étaient censés faire, ce pourquoi ils ont été recrutés, ce qu'ils sont censés réellement faire. Donc, wi'uɗen troisième point on ko limitation nombre d'âge mo ɓe waɗi on à 70 ans. Jooni non, ndaaren ɗo ka paysage politique ɗo, annditen ɗo non Alpha Condé ko wi'no kon qu'il n'allait pas laisser le pays dans les mains de bandits. Ɓen bandit ɓe ɗon ɓe wonno e insinude wonde makko ɓen ɗon woni ton ko premier ministre ɓen. Heureusement, Aladji Cellou, pour lequel je vais parler, a peut-être eu vent de cette information parce que muraadu ndun hannde kadi ndu fuiti, ndu yalti jooni ka saare, anndike jooni. Kon ko wonno hannde kadi rumeur, iwi jooni wongol rumeur de bas quartier, woni jooni hannde kadi rumeur de bureau. Ɗen anndi non kala ko wiyetee information Lagine, fuɗɗorɗo taw wongol rumeur, si hewtoya non wongol goonga. Aren non jooni ko honɗun ɓe waɗiri ɗii ɗoo piiji tati, ko honɗun woni intention maɓɓe on. Fuɗɗoreɗen taw ka durée de mandat. De 6 à 4 ans ou de 5 à 4 ans, et de faire en sorte que yo taw goɗɗo waawi présentade o deux fois, ɗum ɗon maintene ɗon ka intangibilité ji. Ko fii yo, par exemple, si candidat jo ɗo woni o échoui, ko fii yo jamaa on fof hannde kadi soutenu ɗum ɗon, inna, ok, jooni goɗɗo o neeɓataa ka laamu, donc ce qui va permettre aux jeunes de pouvoir se lancer facilement. Parlant justement des jeunes, candidature indépendante on ko on ɗum waɗira, ko fii kala ɓen tawɓe ko frustré ɓe e nder parti politique ji, yo ɓe waawu yaltitude kamɓe kadi ɓe yi'a ɗum ɗon, ɓe soutena on idée ɗon. Hara si par exemple innoyaama hannde kadi CNT on validoyi ɗum ɗon, ko fii yo ɓen ɗon fof yaltu, parce que no annda parti politique traditionnel ji ɗin, ɗi waɗi abus ji e hoore jamaa on. Si en ƴettii ɗo, par exemple, wano ƴetten UFDG ɗo, un exemple très simple, ma ƴetten RPG, deux exemples tawɗi ɗin ko ɗin ɗo woni les exemples les plus faciles ƴettugol. O yii fewndo ɗo ni RPG, ɓe mari fewndo ɗo ni conflit générationnel fii suɓagol ko hombo remplaçata Alpha Condé. En anndi yewtino e vidéo meɗen goo wi'uɗen no ton ɓen mawɓe, no ton ɓen fayɓe. Wi'uɗen mawɓe ɓen ko entre autres kañum Damaro, Kasori, Docteur Saloum, kañum e wi'eteeɗon Docteur Diané. Ko ɓee ɗoo woni gros crocodile ji ɗi ɓe mari nder ton nawyuɓe ɓen. Puisque non ko conflit générationnel, wi'uɗen kadi senngo sukaaɓe ɓen, en lintuno ɗiɗo, même si hinaa ɗon kadi ɗiɗo tun hino ton nayo. Fuɗɗoreɗen ɗiɗo ɓe lintunoɗen ɓen. Wi'uɗen ko Ibrahima Khalil Kaba e o winneteeɗo on Zakaria Coulibaly. No ton non kañum kadi o taw ɗon ko kanko wonno ministre de la sécurité, inneteeɗo on Albert Damantan. E on taw ɗon kañum kadi ko wonnooɗo ministre des travaux publics wi'eteeɗo Moustapha Nayti. Ko ɓee ɗoo woni sukaaɓe ɓe ɓe jogii ɓen ka RPG nder ton faalaaɓe lansaade fii ƴettugol succession on. La même chose aussi hino e nder UFDG. UFDG kañum kadi, y avait ɓen tawnooɓe ɓen ko vice-président ɓe ɓen. No si en ƴetti Docteur Fodé Oussou, si en ƴetti par exemple wano doyen, comment j'appelle ça, doyen kon Aliou Condé, tawɓe ɓen naa ɓe vice-président, mais ɓee ɗoo kañum kadi ko ɓee ɗoo woni nawyuɓe ɓen ka nder parti ton, winnetee ɓen kañum kadi ko kiidiije parti on. No ton kadi ɓen sukaaɓe wano Ablaye Ba, wano kañum honorable Ablaye Ba e honorable Cellou Baldé, e kañum honorable Ousmane Gawal. Ko ɓee ɗoo kañum kadi, pour ne citer que ceux-là, wonno kañum kadi senngo sukaaɓe. Donc ɗon kañum kadi conflit générationnel no nder ton. Ko honɗum non woni haray hannde kadi objectif on? Ɓee tawɓe ɓen non fof hara no innaa ko sukaaɓe. Ɓe alaa ka jaɓeede, ɓe waawa émancipaade, ɓe ƴetta tête parti ji ɗin. Hiɓe mari frustration ji par rapport e nawyuɓe ɓen. Donc, si innaama ɗo hannde rébellion, ko ɓee ɗoo yaltata inna revendiquer kañum kadi, ɓay si innaama marche ji ko ɓee ɗoo yaltata, ɓe revendiquer kamɓe kadi ƴettugol tête parti ji ɗin. Ko faamugol maɓɓe non wondema si ɓe yaltinii ɗum ɗon, ɓee sukaaɓe ɗoo fof innay kañum kadi yo profitu fii yo débarrasso vieille classe on, waɗa ɗoo non taw pause. Hiɗon anndi modèle hino ɗaɓɓude nun hari agrément depuis plusieurs années. Mi waɗana ɓe ɗo clin d'œil, mi hiwroo ɓe, parce que ko sukaaɓe tawɓe kañum kadi no wakkili moƴƴa hannde ɗo ka paysage politique, ko ɓe relève moƴƴo. Ɓe tawata ɓen c'est une carte payante, si toutefois si hannde ɗo innama suka sutoto kañum kadi e sukaaɓe ɓen. Hiɗen anndi Aliou Bari ɗum fof no refusana agrément makko on. No tawa non e ɗin projet ji ɗi ɓe waɗi, créeyugol non justement on conflit générationnel ɗon, hara si ɓe waɗi constitution maɓɓe on o feƴƴay, jonnugol ɗin choix ji sukaaɓe ɓen pour pouvoir éliminer nawyuɓe ɓen. Je n'ai pas de problème à ce que on rajeunisse la classe politique. Je n'en ai aucun. D'ailleurs, je suis l'un de ceux-là qui suggèrent à ce qu'on rajeunisse ou qu'on renouvelle la classe politique. Là n'est pas le problème pour moi. Ce qui constitue un problème pour moi, c'est lorsqu'on fait à dessein un projet visant à éliminer certaines personnes parce qu'en réalité, on a une haine contre ces personnes, pas parce que ce que nous sommes en train de faire est objectif. Ça, je suis contre. Lorsqu'on fait des acrobaties, lorsqu'on fait un stratagème pour éliminer certaines personnes, pour tout simplement satisfaire le desiderata d'un individu ou un groupe d'individus, ça, nous allons nous ériger contre. Ça, c'est ce qui constitue, moi, mon problème, parce que c'est malhonnête lorsque vous dites que vous allez associer tout le monde, vous allez faire en sorte que la constitution qui doit être écrite se fera avec tout le peuple et que vous fassiez le contraire de cela. Ça, c'est vraiment malhonnête. Ça, ce n'est pas du tout sincère, ce n'est pas du tout normal, ce n'est pas régulier dans un match. Lorsque vous êtes en train d'aller dans un match, Faites-le à parts égales. Donnez la chance, la latitude à tous ceux qui sont en train de faire la compétition d'avoir les mêmes chances de compétition. Heureusement, et je salue peut-être cette vigilance de la part de cette classe politique qui commence à se réveiller, qui commence à comprendre que si on vous avait vendu un rêve en vous disant qu'ils sont venus pour vous aider, mais en réalité, ils sont venus pour vous éliminer. Parce que pendant qu'ils sont en train de mettre un garde-fou, un âge limite pour les vieux, ils sont en train aussi de viser les jeunes pour essayer de trouver des cadavres dans leur placard afin de les éliminer, afin de casser leur carrière politique. Maintenant, nous allons revenir sur cette vidéo qui avait fuité sur Monsieur Baïdy Aribot. Vous comprenez maintenant quelle était l'idée derrière cette sortie, cette fuite de vidéo. Vous comprenez maintenant que le CNRD est en train de faire tout pour casser tout élan afin de pouvoir sortir leur homme. Parlant justement de sortir leur homme ou leurs hommes, faisons une pause à ce niveau. On a dit qu'il y a trois nouveautés. La première, c'est celle de la réduction de la durée du mandat présidentiel. La deuxième, mesdames et messieurs, c'est celle de permettre les candidatures indépendantes. Donc, parmi ces candidatures indépendantes, il y a des jeunes aujourd'hui qui sont en train, tapis d'abord dans l'ombre, en train de se préparer lorsqu'ils vont éliminer tous ces potentiels adversaires, toutes ces personnalités gênantes, afin de lancer cette personne-là. Aujourd'hui, nous n'allons pas donner ces trois noms de personnes. Nous n'allons pas le donner. Et ça va être fait exprès. Pourquoi ? C'est pour permettre à ceux-là qui sont dans ce projet de faire machine arrière, de reculer ou de se dénoncer et de se dissocier de ce projet. Parce que parmi eux, il y a des jeunes. Parmi eux, il y a des personnes, justement, pour lesquelles nous avons du respect. Parce qu'ils ont fait un travail colossal. Ils ont participé à éveiller le pays, ils ont participé à développer, surtout au niveau du paysage médiatique. Nous n'allons pas parler, nous n'allons pas commenter. Parmi eux, il y a ceux-là qui ont contribué à l'épanouissement de la jeunesse. Nous n'avons pas de problème. Parmi eux, il y a des opérateurs économiques qui ont fait leurs preuves, qui ont aujourd'hui hissé le pays à travers les réalisations qu'ils ont faites. Mais pensez-vous que toutes ces personnes-là pourront être constituer un candidat sans qu'il y ait l'élimination d'autres ? C'est une question que je vous pose. Vous à qui on a promis que ça va être toi notre candidat. Mais en réalité, ils ont promis à au moins six personnes la même chose. Le CNRD, c'est une nébuleuse, c'est un cerbère. Je le dis et je le répète encore, j'insiste là-dessus. Ne donnez pas de nom, je ne voudrais surtout pas que dans les commentaires que vous donniez de nom. Ne donnez pas du tout de nom parce que vous allez gâcher ce que nous avons gardé pour la fin, le meilleur. Ne donnez pas de nom, je vous en prie. Mais sachez que le CNRD est en train de tromper, de créer d'abord ce conflit générationnel entre la vieille classe et la classe jeune. Ça, c'est vraiment méchant. Ça, c'est vraiment malsain ce que vous êtes en train de faire. Parce qu'en réalité, vous connaissez très bien qu'une fois que la constitution validée, la charte tombe, donc toutes les dispositions par rapport à ce qui disait que vous, vous n'êtes pas candidat, tombent en désuétude. Vous connaissez très bien cela. Donc, en réalité, cette acrobatie que vous êtes en train de faire pour remonter les uns contre les autres, dresser les uns contre les autres, c'est de la manipulation. Et c'est ce que vous avez fait depuis le début. Quand vous êtes arrivé au pouvoir, vous avez pris des gens, d'abord, vous êtes venus en nous vantant, en nous vendant des choses, une illusion. Cette illusion, c'était quoi ? Vous êtes venus pour le peuple. Vous êtes allés au cimetière pleurer des larmes de crocodile pour nous faire croire que pour une fois, un régime est en train de reconnaître les dégâts, les tueries faits en son nom. Mais en réalité, c'était du tape à l'œil que vous étiez en train de faire. Lorsque vous aviez démantelé les PA qui étaient en réalité sur le point d'être démantelés, parce que ce fut justement l'une des recommandations de monsieur Kassory Fofana, qui avait dit qu'un pays avec des PA en plein centre-ville, ça n'attire pas des investisseurs. Donc vous saviez très bien que quelques mois après, ces PA devaient être démantelés. Donc vous, vous n'avez fait qu'accélérer cela. Et vous connaissez très bien qu'en ce qui concerne les prisonniers également, Ça fait partie des exigences de la communauté internationale, en tête de liste les États-Unis, qu'il fallait libérer ces prisonniers politiques. Vous le connaissiez très bien. Donc en réalité, vous n'avez fait qu'exécuter ce qui était inévitable. Parlant justement des États-Unis d'Amérique, vous avez vu l'ambassadeur, le nouvel ambassadeur des États-Unis d'Amérique qui a remis hier sa lettre de créance au président de la transition, le colonel Laye Mamadi Doumbouya. Il s'agit de monsieur Troy Damien Fitrell, TDF. Ça ne vous dit rien ? Sachez, mesdames et messieurs, que ce qui se passe dans ce pays, c'est là où vous êtes cachés que nous, on dort. Je vous ai dit ici que vous ne connaissez pas avec qui vous êtes en train de faire affaire. Vous pensez que c'est par prétention que je suis en train de le dire. Sachez qu'au sein de vous, il y a des gens qui ne partagent pas ce que vous êtes en train de faire, qui sont contre et qui vont se réveiller. Sachez que vous êtes vendus de l'intérieur. Et ça, c'est vraiment dommage pour vous. Vous avez vu le test, ce sondage d'opinion que vous avez fait hier, en allant à cette mosquée. Il y a deux motivations derrière. Il y a ceux-là qui vous disaient qu'il ne fallait pas du tout aimer ou favoriser cette catégorie de la population, qui vous disaient que quoi que vous fassiez, ils ne sont en train de vous applaudir que tant que vous êtes en train de faire pour leur leader. Ceux-là vous ont dit d'aller faire la vérification hier. Mais moi, j'aimerais que vous preniez cela, cette manipulation, pour sonder autre chose. De savoir que ce peuple-là qui vous avait applaudi le matin du 5, avec lequel vous avez festoyé cette journée du 2 octobre, est encore là. Ce peuple-là n'a pas de problème par rapport à la race. Ce problème-là, ce peuple-là ne vous hait pas. Ce peuple-là regarde ce qui est bon pour le pays. Ce ne sont pas des ethnos qui vous avez accueillis ces jours-là, avec lesquels vous avez fait la fête. N'eût été ces personnes-là, pourtant qui ont des vies, qui sont victimes. Ils ont leurs proches qui sont morts sous les balles assassines de certains d'entre vous. Mais ce peuple-là, ce matin, n'a pas regardé cela. Ce peuple-là avait regardé le gouffre dans lequel vous les avez extirpés cette journée du 5. Et c'est ce même peuple-là qui vous reconnaîtra lorsque vous allez organiser cette transition en toute transparence, en toute objectivité. C'est ce même peuple-là qui va vous applaudir. Ce peuple-là n'a pas qu'un leader. Ce peuple-là, d'ailleurs, n'a pas un leader. Je vous l'apprends. Monsieur le Président, sachez que ce peuple-là n'a pas d'ethnie, c'était toute la Guinée qui était là dans les rues. Donc, sortir, aller faire ce test hier dans cette mosquée, c'était une erreur politique que vous aviez faite. Parce que ceux-là qui vous diront, vous voyez ce que nous vous étions en train de faire, étaient ceux-là justement qui avaient planifié votre échec. Parce qu'ils veulent vous mettre en mal contre ce peuple. Mon colonel, il est encore possible que vous fassiez machine arrière. Il est encore possible de sauver les meubles, je vous le dis. Sachez que la victoire, la force appartient au peuple. Tiken Jah Fakoly vous l'a dit. La force appartient au peuple. Et ce peuple-là se trouve sur cet axe, entre autres. Ce n'est pas que sur l'axe que se trouvent ces citoyens meurtris. C'est partout en Guinée. Aujourd'hui, allez en Guinée forestière, regardez cette division, regardez cette méfiance entre les ethnies. C'est créé par Alpha Condé et son système. Et ce système-là, aujourd'hui, est autour de vous. Il est en train de vous manipuler. Il est en train de vous pousser à l'échec parce qu'en réalité, ils veulent faire d'une pierre deux coups. Éliminer Alpha Condé pour pouvoir atteindre sa place, mais vous éliminer afin de prendre votre place également. Mais ce sera dommage. Parce qu'on aura utilisé votre main pour attraper ce serpent venimeux. Ce n'est pas du tout bon pour vous. Je m'adresse à vous en ami, je ne m'adresse pas à vous en ennemi. Sachez-le très bien que c'est sincère ce que je vous ai dit. Je vous ai prévenu que vous aviez provoqué le peuple. Vous étiez en train d'œuvrer pour votre chute. Regardez hier, cette masse de motards, cette acclamation qui était derrière vous. D'ailleurs, votre équipe de communication était obligée de faire recours à de la manipulation pour gonfler hier votre sortie. Ils ont fait recours à des images du jour où vous étiez en train de quitter Coyah. Ça, c'était pas du tout honnête. C'était malhonnête, mais c'est pas grave. Il fallait quand même couvrir l'affront. Il fallait quand même cacher un peu combien de fois votre cote de popularité a chuté. Et ça, ce n'est qu'un début, mon colonel. Je m'adresse à vous parce que la dernière fois, je m'étais adressé à ceux-là qui étaient en train de vous conseiller. Aujourd'hui, je m'adresse encore à vous parce que c'est encore possible. Je sais, au fond de vous, il y a une bonne personne. Pour avoir côtoyé ceux-là qui m'ont donné des informations vous concernant lorsque vous étiez en Hollande, je me dis que vous êtes une bonne personne malgré tout. Ce n'est pas de la démagogie que je suis en train de faire. Je vous parle parce que je ne voudrais pas demain que vous soyez dans cette poubelle de l'histoire avec ceux-là qui ont fait tout ce qu'ils ont fait jusqu'ici, mon colonel. C'est la dernière fois que je suis en train de vous dire, faites machine arrière. À partir de maintenant, vous allez voir ce peuple-là. Parce qu'il est clair que certains individus tapis dans l'ombre, dans une chambre, comme l'a dit CDD, sont en train de vouloir forcer la volonté du peuple. Soyons très intelligents. Soyez intelligents, mon colonel. Sachez que si pendant 63 ans, nous ne faisons que faire du sursaut, faire du surplace, c'est parce qu'il y en a qui n'ont de projet que d'éliminer certaines personnes ou d'obstruer le passage à un groupe d'individus afin qu'ils n'atteignent pas au pouvoir. Ça, ce n'est pas du tout juste. Seul le peuple doit s'exprimer et quand ce peuple-là s'exprime, tenez en compte sa volonté. Les élections de 2020, vous avez les véritables résultats. Si vous étiez vraiment venu pour sauver les meubles et réconcilier les Guinéens, voilà une occasion. Vous auriez pu tout simplement dire : allons encore à de nouvelles élections afin de redonner la victoire à celui qui l'avait en réalité. Vous l'avez pas fait. On s'est tu là-dessus parce que vous nous aviez annoncé que vous alliez réécrire une constitution. Donc on s'est dit alors, pour une fois, nous allons peut-être réactiver celle de 2010 ou améliorer celle de 2010 afin qu'elle soit au moins une constitution, mais pas des constitutions. Vous l'avez pas fait, mon colonel. Aujourd'hui, nous sommes dans une situation de gouffre plus grave que lorsque Alpha Condé était là. Parce qu'au moins, lorsque Alpha Condé était là, on parlait d'une légère légitimité. Mais vous, vous êtes venu par les armes, pas par les urnes. Ça a pour conséquence la suspension du pays, ce qui est déjà fait. Mais les sanctions économiques vont tomber encore sur un peuple qui est déjà meurtri, un peuple qui est à l'agonie, de par votre faute. Si réellement vous étiez en train d'agir pour le bien de ce peuple, ce concert d'hier n'avait pas lieu d'être. Même si on dit que c'est un certain monsieur Sampil qui l'a organisé. Mais comment expliquez-vous alors ce tapis rouge que vous aviez déroulé à ces artistes qui sont venus ? Au même moment, Djani Alpha avait du mal à accéder au stade. Au même moment, même si à l'arrivée du CNRD, ces gens-là avec le FNDC ont été accueillis en héros. Mais aujourd'hui, est-ce que ce sont toujours les mêmes héros que vous avez ? C'est une question que je vous pose. Jamaa, haray faamee ɗoo ka fewndiɗen ɗoo hannde, ɓe faalaama favorisude ɓen sukaaɓe ɓe tawata ɓe prépari, ɓe mari ɓe nder ton e nder niwre. Ɓe yeetii ɓen ɗon ko an wonoyta kandidaajo amen on. Mais en réalité, ɓe yeetii ɗum ɗon au moins yimɓe njeego, piyun gootun kun. Ɓe inna donc si men waɗoyi o constitution, faamee non donc o constitution maɓɓe ɗoo, si en accii o CNT ɗoo o jooɗoyke o feƴƴoyay comme lettre à la poste. Kono o feƴƴiroyta comme lettre à la poste, parce que ɓe assuri que déjà ɓe ƴettii yimɓe maɓɓe ɓen, tawoyooɓe ɓen ko yo hewtondirten tun validé feƴƴa. Hannde kadi non si validaama feƴƴi, annde Sidya Touré kanko déjà o faamiino ɗum ɗon. So ndaari communication ji ɗi Sidya Touré wannoo ɓaawo ɗoo non, o suɓinoke déjà e on suka, maa ɓen sukaaɓe potentiellement wonanoyooɓe ɓe. Mais Sidya Touré, kon ɗum o mari ko o perdata réellement hannde ɗoo so retirike ka course politique ɗoo. Victime on e hoore ko ko tawi miɗo humpitii ɗoo fow, ko monsieur Lansana Kouyaté. C'est dommage. Parce que d'abord, ce monsieur, ils ont fait une entente avec lui en 2010. Voilà, c'est ça. Il continue toujours d'essayer de pirater le compte. Vous êtes en train de faire vraiment, vous êtes en train de tirer à terre. Parce que nous avons des pare-feux qui bloquent lorsque vous êtes en train d'essayer d'attaquer cette page-là et de m'attaquer en public. Vous êtes vraiment minables. Sincèrement, vous êtes minables. Vos informaticiens là sont vraiment minables. Mais au moins, attendez que je finisse de dire ce que je suis en train de dire avant de commencer, au moins de tenter vos balles perdues. Parce que ça ne nous atteint plus. On vous a laissé faire ce que vous aviez à faire. Dommage que vous soyez en train de forcer toujours la situation. Ce que nous sommes en train de dire, vous ne pourrez plus nous bâillonner. C'est fini, ce temps-là, il est révolu. D'abord, nous n'avons pas peur de vos menaces. Nous sommes à l'abri de ce que vous êtes en train de nous proposer. Et nous sommes investis de cette popularité, de cette légitimité du peuple, parce que c'est ce peuple-là que nous sommes en train de défendre. Nous parlons au nom de ce peuple. Vous avez les armes, certes, mais ces armes-là ne pourront pas tuer toute la révolution. Vous allez tuer quelques révolutionnaires, mais vous n'allez pas tuer la révolution. Donc je continue à dire qu'en 2010, Monsieur Kouyaté, sous la pression de sa communauté, avait accepté de laisser Alpha Condé être candidat parce que c'était sa dernière chance. Ils n'ont pas du tout honoré l'engagement, ils n'ont pas du tout tenu parole. Ils décident d'aller se retirer à l'étranger pour au moins prendre le temps de mieux reculer pour mieux sauter. Et cette fois-ci encore, on le promet que ça va être lui leur candidat. Pendant ce temps, cette constitution qui va limiter son âge va l'éliminer déjà. Parce qu'à 70 ans, lui déjà, il est à 72. Bientôt 72. Ça veut dire que lui, ça va être une victime continuelle. Ça me désole parce que Monsieur Kouyaté, c'est un cadre. Monsieur Kouyaté, c'est quelqu'un qui méritait au moins qu'on ne le trahisse pas de cette façon. Mais regardez cette manipulation. Regardez combien de fois ils ont promis au PDG RDA d'être réhabilité. Ils ont promis à Monsieur Kouyaté qu'il sera le candidat. Au même moment, ils ont promis à Kabiné Komara, lui aussi, de faire sa partition afin que la Guinée sorte de ses sanctions, parce que lui aussi, il sera leur candidat. Cette manipulation doit arrêter, CNRD. Vous pouvez tromper une partie du peuple tout le temps, mais jamais tout le peuple tout le temps. C'est ce que vous êtes en train d'essayer de faire là. Vous avez manipulé une partie, c'est bon. Mais cette manipulation, elle s'arrête parce que là, nous avons compris le jeu que vous êtes en train de faire. Mais est-ce que vous avez pensé aux conséquences de ce que vous êtes en train de faire ? Est-ce que vous avez compris que lorsque vous allez valider cela, ce ne sont pas ces personnes-là du CNT qui seront visées, mais vous ? Parce que toute instabilité dans le pays incombera vous qui êtes au perchoir. C'est dommage. Mon colonel, encore une fois, et ça va être la dernière, comme j'ai dit, je m'adresse à vous. Cette manipulation dont vous êtes victime, vous n'en sortirez pas du tout gagnant. Vous avez vu les images qui commencent à ressortir de l'événement de Kindia. C'est pas sorti par hasard. Ceux-là qui ont fait fuiter ces images vous visent, vous. Parce qu'ils savent que si la communauté internationale se penche sur ça, vous connaissez très bien que ça, c'était un traitement indigne envers un corps. Vous le connaissez très bien. Et vous connaissez, vous qui êtes du corps armé, qu'est-ce que cela signifie en matière de droits de l'homme. Vous voulez aggraver votre cas, vous voulez aussi avoir d'autres victimes qui vont s'ajouter à ça, ceux-là vont se retirer. Vous allez être le plus grand perdant. Aujourd'hui, le dossier du 28 septembre devrait vous servir de leçon. J'aurais aimé que vous regardiez ce qui s'est passé sur Konaté et sur Monsieur Dadis afin que vous vous évitiez cela. Malheureusement, vous continuez toujours vers ce chemin. Un chemin pourtant parsemé d'embûches qui ne vous honore pas. Je le dis et j'ai du respect pour votre maman. Je connais que votre maman ne méritera pas le sort qui vous est réservé. Je me rappelle de ce documentaire fait par des médias où on a interviewé un proche à vous, une personne de votre famille, qui avait dit que vous êtes quelqu'un qui va honorer sa parole. Mais est-ce que c'est cela qui est en train de se passer aujourd'hui ? Par la faute de ceux-là qui sont en train de vous manipuler, mon colonel. C'est pas bon pour vous. Nous savons tout ce que vous avez planifié. Et la finalité de cette planification, c'est vous, l'agneau, qui va être sacrifié. Pas par le peuple, mais par ceux-là qui vous ont induit en erreur. Faites la décantation dès maintenant. Faites un stop, mon colonel. C'est encore possible. Et j'insiste encore, c'est un ami qui vous parle. Et c'est la dernière fois que je parle de cela. Vous avez vu déjà le sondage d'opinion que vous avez vu. Et ça, ce n'est que le début de ce que nous allons enclencher. Nous avons donné consigne de boycotter tout ce qui est activité. Et les sanctions de la CEDEAO qui vont tomber encore sur le pays, ça va être dommage. Et ne nous tenez pas pour responsables. Parce que nous ne faisons qu'utiliser ce que nous avons de possible. Parce que nous n'allons pas prendre pour le moment des armes. Ça, ce n'est pas du tout une priorité pour nous. Mais lorsque le peuple, il est attaqué, il a le droit de se défendre. Regardez aujourd'hui cette valse de coups d'État dans la sous-région. Vous pensez que c'est fortuit ? Ces coups d'État ne sont que la conséquence de la malgouvernance. Et ce ne sont pas ces coups d'État qui vont ramener la stabilité dans un pays. Vous avez entendu parler de djihadistes. Ces djihadistes-là sont en réalité des personnes qui manipulent un peuple opprimé pour prendre place. Ne leur donnez pas cette chance, ne leur donnez pas dans cette occasion dans un pays béni comme la Guinée. L'instabilité est le fruit de l'injustice. S'il y a la justice, il y aura la cohabitation, il y aura l'accalmie, il y aura la paix. Mais lorsqu'une injustice se répète à un moment donné, les opprimés n'auront de choix que de se révolter. Parfois, cette révolte prend une forme qu'on n'aimerait pas. Allez en Éthiopie, allez au Rwanda, allez au Burundi, allez même dans nos pays voisins. Qu'est-ce qui s'est passé ? Ça devait suffire pour que vous compreniez que cette injustice que vous voulez instaurer sur une partie de la Guinée, parce que vous ne voulez pas qu'une partie de la Guinée accède au pouvoir, ce n'est pas du tout juste. Et nous n'allons pas le laisser faire. C'est au peuple de s'exprimer, c'est pas à vous de récaler certaines personnes. Je le dis et je le répète encore. C'est au peuple de s'exprimer. Ce n'est pas à ces 81 membres d'instaurer cette injustice sur nous. Comprenez ça une fois pour toutes. Je ne suis pas du tout en colère. Je suis en train de vous parler très détendu, comme j'ai dit. Parce que je sais que vous êtes en faiblesse aujourd'hui. Et cette faiblesse ne fera que s'accentuer. Plus les jours passent, plus vous allez être vulnérable et plus vous allez être exposé. Je plains votre sort. Je vous en conjure, pour l'amour de votre mère, faites machine arrière, mon colonel. Je vous le dis, et c'est la dernière fois, j'insiste encore et je prends le peuple, les téléspectateurs et les auditeurs à témoin que moi, Tola, je vous ai parlé en toute amitié, en toute sincérité, d'arrêter. Haray jamaa, yewtere nde miɗo darnude nde ɗoo. Mi yeetike on, mi inni on ko moƴƴinaa ɗoo, ko moƴƴinanoo ɗum depuis plusieurs mois, pour ne pas dire depuis plusieurs années. Moƴƴinɓe ɓen utilise woɓɓe goo kadi fii hewtugol e muɗum, en naatataa e détail ji ɗin ɗon fow hannde. Retenez piiji tati ɗi ɓe waɗi ka constitution maɓɓe keso. Réduisugol nombre de mandat on fii yo jamaa on yi'u ɗum ɗon, sutoy ɗum ɗon ɓurta sutenude, sifa ko Alpha Condé wannoo sukaaɓe ɓe manipuli ɓe fii yo ɓe tawe e o changement constitution mo wannoo. C'est la même chose, ko ko Alpha Condé waawaali ɗaa kon flagramment, wonaa waɗeede ɗoo en douce. Donc, ko même système Alpha Condé woni ko continue. Deuxième nouveauté mo ɓe waɗi nder ton ko candidature indépendante on, tawa lanɗo waaway arirde no Macron ardiri non France. Ce qui veut dire que candidat traditionnel ɓe ɓen, hannde kadi ɗon ko waɗugol guerre de conflit e nder partiji ɗin, ɗi disloko, ɗi bona. On yii taw ko ɓe waɗi kon entre ANAD on e UFDG. ANAD présenti nayo, ɓe ƴetti candidat jo gooto ka UFDG fii yo allié ɓen hannde kadi wonu hannde brimé, waɗa ko ɓe wonno waɗde kon fewndo ka kasooji. Si ɓe nanngino leƴƴi tati, ɓe libera pullo on, ɓe acca tongoyal leñol luttungol. Ɗen anndi Feu Roger Bamba ko ni o luttiri ka kaso, o maayi nder ton. E yii kadi ɲande Bogolla Haba nannganoo naɓaa ka kaso, kanko e Monsieur Yaya Diallo. Ɓe accituno kaɲum Yaya Diallo jemma ɗon, ɓe acci ɓeya kaɲum nder ton. C'est la même chose kadi ɓe woni e waɗde ɗo. Mi adresse o ɗo non jooni e UFDG. Mi wowla, mi répéta. UFDG hannde ko kaɲum woni ennemi à abattre on. Président maɓɓe on en particulier Alaji Sellu. Mi yi'i ɓe nanngude revendicugol ɗo wondema kamɓe ko candidaajo, ko représentantjo maɓɓe gooto ɓe yewta. Ko représentantjo maɓɓe gooto ɓe ƴettana. Question on naa ɗo woni ko représentantjo maɓɓe, hay si ɓe ƴettanano 10. CNT on 2010, parti politique on harno marno plus de 20 membres. Mi sikki ko tellen 32 ɓe joginoo ou 30. Cette fois-ci ko moitié ɗum ɗon, 15 fii on ɗum. Dansa Kourouma winduɗo charte on, il a une dent noire contre société civile on, tawa ɗon hinaa ka CNOSC o tawa. Contre FNDC on en particulier, contre Alaji Sellu kadi en particulier. Et ça me désole, mi yetto on ɗo confidence feƴƴuɗo entre Alaji Sellu e Dansa Kourouma. Dansa Kourouma ka waɗugol makko médiationji ɗin, ndaarugol ko hombo waata mo, si tawi haray so addoyaama ka CNT si jaɓete, o yawno yiidi e leaderɓe parti politique ɓen fof. So faalano yiide confirmation ɗum ɗo, yahe ndaaron émission no ɗo mo mi suggérata on moƴƴa ndaarugol Mirador. Et de passage, mi saliya doyenɓe ɓen ɗon, doyen Akumba, kaɲum e Abakar Diallo, pour ne citer que ceux-là. Mi hiwro ɗon kaɲum kadi Frey Diang. Frey Diang nde no wola mi kirɗina ɗum ɗo. Si a nangi juuɗe Frey Diang ɗen, o wata wolde hannde kadi. Meɗa waawi ƴettude nde horde ndiyan joƴƴina ka hoore Frey Diang. Horde nden yanata, parce que Frey Diang si no wolde horde ngaray no woni stable, ko juuɗe ɗen kaɲum memminto. Mi wowla ɗum ɗo fii yo kirɗu tun, mi waɗana mo on clin d'œil ɗon. Kamɓe tigi ɓe wowli ɲande ɓe wonno ɓe invituno Dansa Kourouma. Ɓe expliqué wondema Dansa ka stratégie makko négociugol ngol, parce que Dansa janngidi e o mo ɓe innata on, ko ma, no, naa Mamadou Ri, kono ɓe innata mo moodi ko, bon, mi yeggiti innde makko taw, goɗɗo e journaliste ɓe ɓe nder ton, yo yaafola non si mi yeggiti innde makko non, parce qu'il a été le seul répétuɗo LMD on dans son émission. O expliqué wondema kanko e Dansa ɓe janngidi, Dansa non ko bandijo, ko ɗum woni o faalaaka wolde ɗon, o inni wo, que c'est un dur à cuire. C'est pas peut-être terme on utilise non, mais il avait parlé de ça. Dansa yawno yiidi e leader politique ɓe ɓen fof, o ari o prometi mo kala wondema so hewtoyi ka CNT, o waɗanoyay on lobby. Ko ɗum non kadi o prometino Alaji Sellu. O inni Alaji Sellu wota hulu mo. O inni déjà kanko fewndo coup d'état on waɗete, ko ɗum kadi ɓe woni e yaltinde ka opinion, wondema o yaltinkini ɗon tun goy, parce que mo annduno ko wonno waɗde ko, o yaltinkini tun. Wondema kanko ka coup d'état on waɗayno, hari Alpha Condé no wi'i nanngay mo, Alpha Condé nanngira mo fii on ɗum. Alpha Condé noomay mo, waɗana mo décret haa gasa immo nanngita mo. C'est une question de bon sens. Kono ko ɓe waɗiri ɗum non, kon ko ɓe planifiino kon, ko fii so artoyi yo wonu kanko kadi, il a été victime de ce régime. Alors que non, on nani ko défenduno kon élection Alpha Condé o. O inni kanko hannde kadi troisième mandat, ça c'est derrière nous. O yii kadi combien de fois duppande nde o joganino nden parti FNDC on par rapport e ko yehi haa o traiti ɓe wo ko rébellion ɓe woni e waɗde. Donc Dansa yawno yiidi e Alaji Sellu. Mi jonnata on contenu ko ɓe yewtidi kon fof. Min non mi employata conditionnel ɗo. Ko mi anndi kon fof waɗi mi wowlay. Mi heɗo non kadi ɓen wowlaaɓe hoore mum haa ɓe yalta ɓe démentisa. Si ɓe yalti ɓe démentisi, min kadi non mi yaltinoya preuve ji ɗin. Mais voilà, ko Taalibe Bari, excusez-moi, voilà, ko Taalibe goɗɗo winndi ɗo, ini ko Frère Taalibe, donc Frère Taalibe a yaapotolan ɗo moƴƴa, kon ko tawi ko mi yeggitima innde nden, pourtant ɗa marle innde labaande. Frère Taalibe explique, si Abubakar, yeggitiiɗe, est-ce que Abubakar Diallo arno jaɓani mo yewtere nden, e si ko kañum Mamadou, ko to Mamadou Ri. O explique, o inni wondema, o jaɓani mo yewtere nden, o inni na Alaji Sellu tun yiida e mum, o élargi si e luttuɓe ɓen. Ko Bogolla Haba wonno hay e ko ɗowti kañum Dansa yawgol yiido e Alaji Sellu. Ndaare non ɗo jooni si ko hunnoowo ahadi. Première victime taw kon ko ɓe haldi ɗon kon ko kañum Bogolla Haba. Parce que ana ɗon ko ɗin parti politique ji accompagne ɗi Alaji Sellu, entre autres parti Bogolla Haba en on. Kono yi kamɓe ɓe ƴettaaka. Jooni non UFDG yalta non ɗo jooni nanga revendicugol. Sakkitoode muɗum ɓe sakkitora siègeugol. Mi waɗa ɗo non pause, mi jonna non message an on. Jama, na pression mi woni e waɗande hoore UFDG. Na pression mi woni e waɗde Alaji Sellu. Kono si ɓe immike ɓe siégi e o CNT ɗo, waawi wa ko ɓe accompagne no Alpha Condé kon ka élection présidentielle ji ɗo. Ɓe accompagne mo haa gasi, ko ɓe yaani kon ɓe hendaaki no ɓe faalirano non, même si en hendoyke nafa e nder muɗum, parce que si Alpha yaadano e goɗɗo, anndutano ko haa honto nguyka ka wonno waɗde kon, ce qui est bien. Mais par après, malgré preuve ji ɗi ɓe addunoo ɓe holli ɗin, PV ji ɗin, ɗum sanzaali Alpha Condé yawno, Cour constitutionnelle makko on validuno mo, CENI on validuno résultat ji makko ɗin. Finalement, ka wowla o ɓe inna on ɗum. Nde no inne ko ɓeeɗo e ɓeeɗo fof walliti projet de troisième mandat on, ko ɓe woni e wiide ko Alhaji Sellu woni tête muɗum fof, parce que ko Alhaji Sellu ɗowtiri mo constitution mo waɗiri on. So on faalaaka non yo ɗum ɗo waɗitu ɗo, so on siégi e o CNT ɗo, o responsable jo moɗon so yehi on boykotaali ɗo. Parce que ko CNT on fof doit ɗo réquisude. À sa tête Dansa Kourouma. Donc c'est pas une question de nombre de places. Déjà, vous regardez combien de fois ils ont été très stratèges. Regardez combien de fois ils ont été très stratèges. Un, ils ont fait une charte dans laquelle tout le monde a focusé sur le fait qu'ils ne seront pas du tout candidats pendant la transition. Et là, j'ai dit qu'il y a ce que les Anglais appellent loophole, c'est-à-dire il y a une faille dans cette mesure. Parce qu'une fois que la charte a été dissoute et que l'Assemblée nationale a été votée, c'est-à-dire que si les membres de l'Assemblée nationale ont été installés et qu'une nouvelle constitution a été rédigée et validée, celle de la charte tombe en désuétude. Ce qui veut dire que même s'ils ont dit pendant cette transition, ils ne seront pas du tout candidats, mais en réalité, dès que la charte tombe, ce n'est plus les règles de la charte qui vont être en vigueur, mais plutôt, entre autres, parce que nous vous avons dit qu'il y a plusieurs nouveautés qu'ils ont apportées à la constitution qu'ils ont écrite, et nous n'avons parlé que de ces trois-là. Il y a une autre aussi qui permettra à ceux-là qui ont mené la transition de se présenter si toutefois ils jouissaient de tel, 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 tel. Il y a ces règles-là. Nous n'allons pas nous étaler là-dessus. Sachez très bien qu'ils sont en train de vous duper. Si vous siégez dans ce CNT, vous ne récusez pas Dansa, vous récusez le CNT dans sa totalité, vous ne nous prendrez pas pour responsables et vous serez les premières victimes de cet entêtement que vous avez fait. J'ai entendu, j'ai lu plutôt Docteur Fodé Oussou dire que c'est pas parce qu'ils ont été brimés au niveau de leurs représentants qu'ils vont se retirer de ce processus électoral. Erreur monumentale. Vous savez que si l'UFDG se retire de tout processus, ce processus devient nul. L'exemple de ces concertations sont là. Cette assemblée monocolore qu'Alpha Condé avait faite, c'est encore une autre illustration. Aujourd'hui, sans l'UFDG et le RPG, le paysage politique est mort. Donc, si l'UFDG, qui constitue la plus grande force, se retire, c'est la meilleure des choses. Certains vous diront que je suis votre ennemi et qu'en réalité, je ne cherche qu'à vous faire vous-même éliminer de vous-même. Prenez-le comme tel. Si vous estimez que c'est ça que j'aurais fait, libre à vous. Je suis en train de vous prévenir sur ce qui se trame, où vous allez être responsable de ce qui va advenir. Parce que, comme je vous ai dit, vous n'allez pas faire le poids, même si les 15 représentants étaient tous de l'UFDG, par exemple, ou d'un tel parti politique, par exemple, le nombre pour leur permettre de faire valider leur constitution est déjà acquis parce qu'ils ont sélectionné ceux-là qui ont eu déjà des promesses avec eux, dont certains ont été menacés si toutefois ils ne le feront pas, qui les auront devant eux. Donc il y en a qui ont été soudoyés, il y en a qui ont été menacés. Et il y en a qui étaient dans le besoin qu'on a sélectionné dans ce CNT. Mi yowlani on ɗum ɗo ko laaɓi pos. Si UFDG on siégi ka CNT ɗo, hay si tawi aɗa ƴettana ɓe ɗo quatre membres, o CNT fokkituɗo ɗo mo tawata ko Dansa Kourouma woni hoore makko, si ɓe siégi e oɗo ko kamɓe signi arrêt de mort politique maɓɓe on. Yo ɓe retiro fewndo ɗo, fuɗɗoɗen hostilité ji ɗin gibi fewndo ɗo. Si ɓe naati nder ton, ɓe jooɗike nder ton, ils seront combattus au même titre que les autres. Ɗum ɗon ko ɓe faamu ɗum ɗon. Laaɓa pos hakkundeeji meɗen. Mi wowlii non ɗoo, ko mi wolta kon fof, mi wowla e public goy. Mi yewtii, mi nelii kadi ɓen neleteeɓe nder ton, si mi ari mi jooɗii public. Kono mi woni e wowlirde public. Ko yo taw onon kadi on wona e seede wondema mi préveni UFDG et toute la classe politique d'ailleurs. Ɓe manipulude koye petit parti woy koy. Yeeto koy onon kadi wakkili si ɓee ɗoo retirike ko onon wonoyta ɗon. C'est pas grave, c'est pas une question de parti, c'est une question de membre, c'est une question de partisan, c'est une question de militant. Si parti politique o alaa militant, si ɓe faalaa ɓe heɓay partiji 100 accompagne ɓe yo procédure ɗo. Le pouvoir reste au peuple. Donc haray miɗo daraade ɗo, no ton ɗin ɗi tawata haray mi faalno en yewtude ɗo, kono ɗi tawata haray mi waawata compte tenu temps on ɗo, parce que en fuɗɗike ɗo, gibi fuɗɗiɗen direct meɗen on ɗo, mi ndaara, en feƴƴintini ɗo largement temps on. Mais ko honno mi waɗiri mi juutini ɗum ɗo fof? Ko fii on faamu l'heure est grave, donc préparoɗen. Préparoɗen, préparoɗen. No mi wiiri on non boycott on, retrait on taw yo waɗe, ko on retrait ɗon wonɗen ataade waɗugol taw. Ɓe boycotta ɗum ɗon, ɓe retiro. Ensuite, deuxième étape on kañum kadi min addanay on mo ɗo. Sanction ji CEDEAO ji ɗin kadi ɗi arde ɗi watto e hoore ɗum ɗon. Goɗɗo ƴettata en pour responsable. On n'est contre personne, on ne le fait pas pour quelqu'un, on est en train de le faire pour le peuple parce que cette fois-ci, trop c'est trop e wata continude e hoore ɗum ɗo. Toriki Allah e wonu ballo meɗen hawrinde en sawabu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.